สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le taˇ luˬ piˇ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ te like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ share, shehˆ g'aˇ shehˆ share le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, gaˬ la ve awˬ hoꞈ awˬ hiˆ teˇ hpaˍ le, a ciˉ fuiˍ taˆ laˇ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Chi teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma caˇ ve maˇ na-o le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le hk'a yehˬ chi yehˬ kaꞈ, vaꞈ shaˍ caˇ ve awˬ hpfuhˆ caˇ ve htaꞈ maˇ ponˬ taˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ te chi te hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ yehˬ le le le, vaꞈ shaˍ g'a caˇ tuˬ yoˬ le. Caˇ daꞈ dawˬ daꞈ veuꞈ daꞈ k'a daꞈ ve chaw le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ceh k'oˆ ma le, neˇ hui Laˇ hu yaˇ chaw le. Yaꞈ nyi nawˉ hkiˉ awˬ naˍ baꞈ nyiˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ nyiˇ le k'aˬ hk'eˆ ve hk'aˬ hk'e le le yaꞈ nyi le. Nyi nyi k'o hui jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ nyi mawˬ ve le. Pawehˇ te la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawꞈ k'aw hpa beh a ve keu a ve g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ faˍ puiˉ jaˇ lawˬ le. Laiˉ g'aˇ mawꞈ k'aw hpa beh a ve le, loꞈ la leh pawehˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Maˇ oˬ ve lehˬ keu a mawˬ le a laˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ vaꞈ shaˍ huˉ caˇ ve mehˍ a loˇ mehˍ jaˇ. Nawˉ hkiˉ awˬ ve vaꞈ shaˍ le, mehˍ jaˇ le. Zuhꞈ hawˉ ma hk'a dehꞈ kuiˬ a leh le, chu piˇ kaꞈ le teˇ hkawˇ kuiˬ a naˉ, hpui shuˍ aˉ hpiꞈ teꞈ a leh le, a loˇ vaꞈ shaˍ huˉ caˇ ve mehˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hkiˉ awˬ vaꞈ shaˍ feu laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ vaꞈ shaˍ hkuiˉ lehˬ mehˍ lehˬ le g'a hu caˇ ve le. Hk'e te leh awˬ lehꞈ hpfuhˇ kaꞈ le a loˇ hawˆ caˇ mehˍ jaˇ le. Ngaˬ e g'uˇ tcuh caˇ ve k'awꞈ cawˬ leh lehꞈ hpfuhˇ a loˇ tcuhˉ g'uiˬ kaꞈ tawˆ a le. Lehꞈ hpfuhˇ le, g'uˇ tcuh hk'aw keu hawˆ lehꞈ ve aˉ hpiꞈ shu geu g'aˇ shaw hawˉ hui te leh caˇ ve le. Yaꞈ puiˉ a loˇ caˇ mehˍ ve ca k'oˆ leh yuˬ pa kuiˬ a mawˬ le. Mehˍ jaˇ le. Chi hk'e ceh caˇ ve le yaꞈ puiˉ awˬ le. Vaꞈ shaˍ guˇ e teˇ hu a leh, shu geu g'aˇ shaw e naˉ le. Hk'a dehꞈ tiꞈ keu a ve le, chu piˇ kaꞈ keu a. Zuhꞈ hawˉ ma kaꞈ hk'a dehꞈ dawˆ keu a k'o le awˬ piꞈ vaꞈ piꞈ maˇ nyuˬ ve le. Hk'e k'o mehˍ jaˇ le, caˇ luˬ diˬ jaˇ naˉ le. Mehˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ vaꞈ shaˍ piˍ caˇ tsuhˆ caˇ hu caˇ hk'e te chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ oˬ ve lehˬ le, piˍ caˇ tsuhˆ caˇ ve le. Le, teˇ hpaˍ law k'o vaꞈ shaˍ puiˆ caˇ ve le. A lo fawˉ caˇ hu caˇ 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 le, a lo peu eˬ yoˬ hehˉ le hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ. Hk'aˬ hk'e te caˇ le nawˬ hui vaꞈ shaˍ cawˬ k'o le hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o awˬ chiˇ hk'aˬ hk'e te caˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. A lo, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ ha leh 92 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Laiˉ g'aˇ k'o hui jaˇ naˉ suh yaꞈ nyi pawehˇ te jaˇ k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon. Shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ nawˉ hkiˉ awˬ teˇ hk'e g'uiˇ k'ai a leh le. Yawˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ k'aˬ hk'e pawehˇ te chehˇ ve htaꞈ video le ไลฟ์สด te maˍ laˇ ve le. ไลฟ์สด video teˇ htaꞈ tawˍ chehˇ leh, ไลฟ์สด te ve chi sehˉ g'a te a ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ te laˬ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te laˬ mehˍ le. A chi teˇ hk'e, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nawˉ hkiˉ aˬ hkaˍ hk'a chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ oˇ nawˬ ไลฟ์สด te laˇ g'a mawˬ-oˬ k'oˆ leh le. Hk'e k'o hk'e Ngaˬ kaꞈ nyi ma haˍ piˇ tehꞈ dawˇ leh awˬ yanˇ chi hiˉ cawˬ kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve, awˬ shaˉ g'uˇ awˬ caˇ g'uˇ suhˍ le g'uiˇ taˆ e leh, teˇ hk'e htaiˍ htawˇ soꞈ ca te aˉ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi nawˉ hkiˉ hk'awꞈ hk'a awˬ le. Yaꞈ nyi hk'e k'o, awˬ viˉ nyi kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ. Awˬ viˉ ngaˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o, hk'e aˉ hk'aw g'uiˇ k'awꞈ leh g'aˆ ca g'uiˇ dawˇ e ve ceˇ k'awꞈ taˆ la leh awˬ maˇ moˍ k'o, ngaˬ geh โทรศัพท์ k'awꞈ gaˬ laˇ ve nawˬ k'oꞈ e awˬ viˉ law k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ viˉ ma oˇ ve awˬ meh kaꞈ maˇ nawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ jaˇ leh awˬ meh maˇ htawˇ g'a ceˇ. Hk'e oˇ ve, hk'e k'o le, yaꞈ nyi meh kaꞈ leuˇ, nawˉ hkiˉ chaw a leuˇ k'o yaꞈ piˇ. Ngaˬ viˉ ngaˬ nyi yoˬ le nawˬ oˇ ve naˍ bawˬ hawˇ chehˇ ve, leuˇ awˬ lawn hk'aˆ kaꞈ leh naˍ bawˬ hawˇ chehˇ ve le. Hk'aˆ kaꞈ leh naˍ bawˬ hawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Nawˉ hkiˉ naˍ bon yehˬ naˍ baꞈ nyi awˬ hk'aw naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo awˬ hpfuhꞈ g'a laˇ maˇ jaˇ law saˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Awˬ hpfuhꞈ kaꞈ g'a laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e teˇ law k'o hk'e ngaˬ oˇ ve ngaˬ hui awˬ moˍ le nawˉ, ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ jehˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e yawˇ hui oˇ ve กลุ่มออมทรัพย์ te ve le hpu ca yuˬ leh awˬ hk'e nawˉ ธนาคาร ca g'awˆ kuiˬ piˇ la ve le. Chi aꞈ teˇ maˬ hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e yawˇ hui jehˬ kaꞈ ca g'uiˇ ve naˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˉ boˆ ca yuˬ piˇ ve. Hk'e te leh haꞈ teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ maˇ heˆ awˬ yaꞈ hk'aˇ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh hk'e kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ boˆ luˬ leh hk'e k'o ca yuˬ piˇ ve. Hk'e te leh awˬ lawn teˇ law k'o hk'e ngaˬ awˬ ha ca htawꞈ e gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ maˇ g'a mawˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˬ gaˇ jaˇ leh hk'e htawꞈ keu piˇ a. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh haˉ g'uiˇ k'ai ve le awˬ yanˇ 10 miˬ niꞈ hpaˆ cawˬ htaˇ hk'e te leh teˇ taw neˉ g'a htawꞈ aˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ law k'o hk'e shu g'a mawˬ paˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ law le. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ k'ai ve pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ Happy New Year ceˇ mehˍ le, สวัสดีปีใหม่ k'oˆ leh k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ piˇ dawˇ leh maˇ heˆ law k'o hk'e hpehꞈ g'a naˉ le. Hk'e k'o tehˬ tehˬ k'o teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ kaꞈ k'ai gaˇ ve k'oˆ ve teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ve ca htaiˍ maˍ piˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ hpfuhꞈ yaꞈ sheh htaˇ awˬ hpfuhꞈ ceh teˇ g'aˇ k'oˆ heˆ ve ngaˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le yaꞈ shawˉ ngaˬ oˇ ve mawˇ ca yuˬ piˇ leh, mawˇ ca yuˬ piˇ leh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw leh yawˇ hui teˇ moˍ awˬ hk'e sheh awˬ hk'e ngaˬ mawˇ piˇ ve teˇ moˍ ceh taˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ aˉ boˆ yuˬ laˇ hk'e k'oˆ piˇ leh chaw hawˉ mawˬ daꞈ hk'e k'oˆ piˇ leh, hk'e k'o yawˇ kaꞈ caꞈ hk'a kaꞈ ka laˇ, awˬ hpfuhꞈ kaꞈ ka laˇ, vaꞈ shaˍ kaꞈ keu paˍ k'o keu a leh le. Awˬ hpfuhꞈ maˇ ka laˇ k'o caꞈ hk'a, caꞈ nawˉ hk'a le, caꞈ nawˉ naˆ, caꞈ nawˉ feuˉ ve kaꞈ yuˬ laˇ, maˇ awˬ tcuhˉ cehˇ maˇ te leh chi ve teˍ caˇ k'oˆ leh keu laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi nawˉ hkiˉ oˬ ve teˇ yehˬ le kaꞈ maˇ gaˇ le, maˇ gaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ yanˇ maˇ lawꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ awˬ k'awꞈ caˉ leh teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ g'uiˇ taˆ nawˬ aˉ vaˬ hk'aˇ awˬ te leh hkanˉ hk'aˇ awˬ te leh chaw ciˇ dawˇ, ciˇ dawˇ htaw k'awꞈ shawˉ k'awꞈ g'uiˇ laˬ cawˇ leh le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ gaˬ la ve yaꞈ puiˉ ha lehˬ k'a gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi kaꞈ g'a mawˬ le, nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ hk'e paiˇ te ve kaꞈ le. Hk'e k'o feu laˇ ve le, awˬ hpfuhꞈ maˇ k'oˆ, vaꞈ shaˍ maˇ k'oˆ le, maˇ cuˇ suhˍ feu laˇ ve leh caꞈ hk'a piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi sheˉ k'oˆ a shaˍ, maˇ k'oˆ maˇ k'ai htaˇ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ ve awˬ ha chi suhˉ chi suhˉ heuˆ gaˇ k'oˆ maˬ. Nawˬ hui htawnˍ leh awˬ hk'e k'aˬ hk'e chehˇ ve le. Tawˇ pa law k'o nawˉ hkiˉ hk'aˆ k'o naˉ neˬ teˇ taw nehˉ, chi teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e g'aˆ ji hk'aˆ k'o naˉ, teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e baˬ kanˉ hk'aˆ k'oˆ hk'e le te a ve teˇ taw chi suhˉ chi suhˉ yoˬ leh ngaˬ highlight Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ leh hk'a shuˍ naˍ, teˇ hk'aˆ ve chi suhˉ chi suhˉ keu leh oˇ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ mawˬ piˇ tcuh gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e htawnˍ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ k'o hk'e taˇ hkuiˇ k'aˬ hk'e ve, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ nyiˉ chi maˇ caˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi kaꞈ loˍ sha hpawˇ cawˬ law k'o, shaˍ ma na hk'aˇ bon ve a message feu laˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ ve hk'aw keu laˇ kaꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, chi kaꞈ awˬ lawˉ peu teˇ taw ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ, peꞈ awˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ ve kaꞈ le g'a mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ law k'o kaꞈ pehˬ caˇ puiˉ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon naˉ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo le laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ สวัสดีครับ te laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi htawˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ chehˇ ve le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui kaꞈ 123 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn, yaꞈ hk'aˇ 22 g'aˇ ceh กดไลค์ te laˇ ve law le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ k'o, Facebook paˇ awˬ k'o 520 g'aˇ gaˬ lo yaꞈ hk'aˇ, 192 g'aˇ ceh กดไลค์ te laˇ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ nyi chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le laꞈ ma peuˬ lonˉ juˆ taˍ laˇ, laꞈ ma peuˬ lonˉ le. Laꞈ ma peuˬ lonˉ awˬ ha teˇ hk'e juˆ keu shiˍ leh awˬ hk'e, nyi ma suhˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ shoˍ gaˇ law k'o hk'e shoˍ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le Facebook fan page hpawˇ law k'o kaꞈ, meuˇ kuiˬ suhˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve le, feu laˇ gaˇ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ le, sha hpawˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi htawˇ kaꞈ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ saˇ taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ, saꞈ ca hk'a bon. Hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ lawn aˬ htoꞈ ma le naˍ. Awˬ lawn teˇ lawn chi awˬ hk'e le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ haw gawˬ ve awˬ shaˉ gawˬ ve le teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Peuˬ taˇ k'o kaꞈ le teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saˇ taˇ te leh kaꞈ le a naˍ naˍ beuˬ lonˉ โควิด Omicron chi ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le awˬ kaˍ awˬ nu ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le บัตรทอง awˬ lawn maˇ k'oˆ le hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ le hk'e te leh รัฐบาลนโยบาย โครงการ te a ve teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ te a ve k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve laˇ maˇ heˆ leh oˇ paˇ awˬ ceh peuˬ aˉ ve yoˬ laˇ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. ข่าวอุบัติเหตุ teˇ kaꞈ cawˬ laˇ. Le hk'e k'o teˇ lawn peuˬ teˇ lawn hk'awꞈ suhˉ te leh chaw paˇ laˬ ve shu maˇ สรุป laˇ heˆ law le, shawˉ pawˍ htaiˇ tawˆ la hehˉ le สรุป laˇ ve le hk'e k'o chi ve maˇ g'a veu laˇ ve law k'o maˇ g'a k'oˆ maˍ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui tawˆ la law k'o le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saˇ taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ law k'o gawˬ ve naˉ le hk'e taw taw maˇ kaˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ kaˆ kuˇ jaˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ saˇ taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi law k'o, hk'aˬ ma cawˬ le naˍ saꞈ ca hk'a bon. Hawˉ teˇ taw Andaman k'oˆ kuiˬ hpawˇ le kaꞈ biˬ ตรัง leh สตูล hpawˇ chi awˬ hk'e 120% hk'e cawˬ ve law le. 120% hk'e cawˬ ve hk'e te leh awˬ hk'e, อ่าวไทย hpawˇ law k'o hk'e 130% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. อ่าวไทย k'oˆ ve chi awˬ hk'e นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา leh hk'e นราธิวาส hpawˇ ve a k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ le g'uiˬ baˇ kaꞈ taˆ la ve teˇ leh nyiˇ miˆ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ law k'o le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ jaˇ heˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ toˉ k'o le, hk'e taw taw maˇ kaˆ jaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ ceˇ maˬ htaꞈ shawˍ ve law k'o kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ceh tiˉ a tcuhˉ gawˬ lehˬ, te leh le a tcuhˉ tcuhˉ kaˆ ve le kaˆ jaˇ tehꞈ ve aˬ, maˇ k'awꞈ hpehꞈ heꞈ k'oˆ ma le ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o naˉ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o le, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti k'o kaˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 10 nyi law k'o le, mvuhˇ shawˉ naꞈ law k'o kaˆ jaˇ leh, moˍ fiˆ cuˉ daweh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ ve awˬ shaˉ le 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ htaꞈ shawˍ law k'o shaˍ chi hk'a bvuhꞈ a, hk'e taw aˉ kaˆ jaˇ heꞈ k'oˆ ma le. Yoˬ yoˬ, chaw meuˇ hk'aw tehꞈ tehꞈ k'o maˇ kaˆ k'oˆ ma, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ. Hk'e te mvuhˇ shawˉ hk'aw geh kaꞈ maˇ kaˆ sheˍ. Aˉ boˆ kaꞈ lehˉ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'aw heꞈ k'oˆ ma le. Aˉ boˆ kaꞈ maˇ k'aw, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o yehˬ miˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a dawˇ hoˆ ve le. Chi hk'awꞈ chi maˇ gaˬ heꞈ naˍ maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ suhˉ kaꞈ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ ha pa peuˬ la hpawˇ k'o peu-eˬ ve k'oˆ ma le. Htaiˇ miˬguiˬ chi le, le hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o kaˆ jaˇ lawˬ le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ maˇ kaˆ kaꞈ le. Neˉ hk'awꞈ hpawˇ haw chiˇ jaˇ k'ai tuˬ le naˍ maˇ suhˍ le, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tuˬ ve lehˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve yoˬ le, shaˍ ca hk'a bon yaꞈ nyi hk'e k'ai le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ tawˍ paˍ leh awˬ hk'e, โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Haꞈ ve yaˇ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 391 g'aˇ cawˬ ve law le. 391 g'aˇ nyi nyi law k'o a ciˉ maˇ taˆ la law le. Hk'e k'o awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve chaw 124 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ law k'o 2235576 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw gu na-e ve chi awˬ hk'e 2688 g'aˇ ceh cawˬ ve law le. Yaꞈ nyi chaw suhˉ gu na-e g'a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve chi awˬ hk'e 12 g'aˇ ceh cawˬ law le. Nyi nyi k'o chaw suh ve chi a ciˉ yawˇ la awˬ lawn mehˍ le. Daꞈ ve yoˬ le. Chaw suh ve yawˇ la awˬ lawn teˇ nyi ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e 12 g'aˇ ceh ceˇ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ve 12 g'aˇ k'awꞈ paˆ lo hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve le. A nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ve naˉ, 21750 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ laˇ law k'o hk'e, 14524,571 g'oꞈ hk'e gaˬ law mehˍ le. Chi hk'a peu-eˬ ve teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ ve naˉ hk'a peu-eˬ ve naˉ, chi hk'a peu-eˬ ve le pawˆ daꞈ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti naˉ le, จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ceˇ haiˉ le ceˇ maˬ chaw a moˍ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'oˆ a naˉ, hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ awˉ lawˉ taˍ heˆ le. จังหวัดน่าน chi awˬ hk'e 23 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'e จังหวัดพะเยา awˇ g'aˇ, จังหวัดแพร่ 10 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 10 g'aˇ, ลำปาง 33 g'aˇ, ลำพูน teˇ g'aˇ, อุตรดิตถ์ shehˆ g'aˇ. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le จังหวัดลำปาง hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law le. Hk'awꞈ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ le. Hk'e k'o จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ 11 g'aˇ ceh tiˉ law le. Hk'e te leh กำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ hiˉ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ le k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le shaˍ ca hk'a bon. Ceˇ haiˇ ve chi hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e a tcuhˉ yaw la law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ngaˇ g'aˇ ceh tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ le. Ngaˇ g'aˇ le yawˇ jaˇ ve mehˍ, yawˇ la jaˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o 5873 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw gu na g'a ve chaw 18 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ awˬ chaw gu g'a ve le, na ve, naˉ leh gu na g'a ve naˉ, 5597 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 177 g'aˇ ce mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh la mehˍ Ceˇ haiˇ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ chaw laiˉ nyi gaˬ ve chaw maˇ suh ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve 104 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o 104 g'aˇ gaˬ law le chaw suh ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˉ le. Ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ awˬ tehꞈ tehꞈ k'o nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve law. Shehˆ g'aˇ chi awˬ hk'e taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la ve le. Ceˇ haiˇ awˉ lawˉ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o อำเภอเชียงแสน le. Oˇ kaꞈ lo kaꞈ teˇ g'aˇ ceh yoˬ hk'e ceh yoˬ. ce haiˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le, yaꞈ nyi chaw Ceˇ maiˍ a lo caˇ laˇ k'awꞈ taˆ la maˇ-oˬ law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ceˇ maiˍ ve chi awˬ hk'e k'oˆ a laˇ k'o kuˉ hteꞈ hawˉ hawˉ ve le. Ceˇ maiˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ suhˉ kaꞈ 136 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law. ธรรมดา yoˬ mehˍ le, Ceˇ maiˍ 100 hpaˆ k'oˆ laˇ k'o le, 100 hpaˆ ve chi awˬ hk'e ธรรมดา hpehꞈ chehˇ ve awˬ suhˉ htaˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ nyi le teˇ suhˉ nyi suhˉ hk'e daꞈ laˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ chi ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ chaw moˍ k'awꞈ hpoˆ a laˇ leh hk'e k'awꞈ taˆ la maˇ ve naˉ. A suhˉ teˇ ha pa Christmas te leh chaw paˉ laˬ ve htaꞈ te leh chi teˇ hkui ca pawˍ la ve teˇ moˍ naˉ hk'e k'o, hk'e k'o 136 g'aˇ chi awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o, 29,476 g'aˇ gaˬ law mehˍ. Teˇ k'ai te laˬ k'o, 30,000 g'aˇ awˬ hk'aw lo yoˬ te chehˇ law le, Ceˇ maiˍ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw gu na-e g'a ve chaw nyi 94 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. 94 g'aˇ hk'e k'o, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo gu na-e g'a ve chi awˬ hk'e 28,437 g'aˇ ceh cawˬ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw suh maˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi teˇ k'o, naˆ tsuhˇ lo gu aꞈ shaˉ chehˇ ve 835 g'aˇ mehˍ le. Nawˉ-e ve teˇ moˍ chi 594 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Shiˉ-e ve teˇ moˍ hk'e 206 g'aˇ. Nyiˉ-e ve teˇ moˍ 35 g'aˇ k'awꞈ leuˉ law, a nyi kaꞈ 35 g'aˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw nyiˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve le le. Maˇ taˆ la law le, chaw maˇ suh yoˬ le, chaw maˇ k'awꞈ suh leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh le, yaꞈ nyi kanˉ taˍ te ve yoˬ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ kanˉ te ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui หน่วยงาน บริษัท laiˉ kaꞈ kaꞈ le, yaꞈ nyi awˉ lawˉ pui teˇ nyi kanˉ taˍ te ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la heꞈ htaˇ le, kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le a naˍ โควิด tehˆ nyi tcuh ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o a teˇ hkui โควิด awˬ hpfuhˇ ma hk'awꞈ ca caˇ leh ca guˇ to aˉ leh g'a veu laˇ k'o le, kanˉ te kuiˬ awˬ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ la k'oˆ leh le, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล tawˇ hkawˇ gaˬ la ve naˉ le, นโยบาย gaˬ la ve le, teˇ kaˬ le le kanˉ te, kanˉ maˇ te heꞈ htaˇ, a naˍ โควิด hk'a dehꞈ tehˆ nyi aˉ leh kanˉ te la tcuh tehꞈ k'oˆ leh le, รัฐบาล a miˆ chaˆ gaˬ la taˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ teˇ maˇ heˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le kanˉ te kuiˬ awˬ ti kaꞈ oˇ hk'e g'a te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, รัฐบาล a miˆ chaˆ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ le g'a tehˆ leh g'a loꞈ e ve yoˬ le, aˉ meh aˉ htaˇ tehˆ aˉ leh g'a shuˍ piˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yehˬ suhˆ paˍ teˇ g'aˇ htaˇ taˍ leh, kanˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ htaˇ taˍ leh, kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tehˆ ve le awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi awˬ le chaw awˬ hk'ehꞈ htaꞈ maˇ nyi k'oˆ ma, a shu kaꞈ hpehꞈ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hkui le รัฐบาล นโยบาย piˇ laˇ ve hk'a suhˍ naˉ le, yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ โควิด tehˆ ve le, ATK tehˆ ve awˬ nyi hpehꞈ law ceˇ. Awˬ hinˉ g'aˇ hpaˇ tehˆ ve le yaꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ paˍ k'o mawˬ chehˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ mawˬ ve ceˇ le, a cuˇ yaꞈ kanˉ te kuiˬ shaˉ naˉ kaꞈ le. Hk'e k'o, nawˬ teˇ kaꞈ ngaˬ teˇ kaꞈ ca gaˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, teˇ kaꞈ teˇ hpu a la k'o hkiˇ ve le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ kaꞈ mawˬ ve a k'o mawˬ maˇ teˇ g'aˇ kaꞈ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ kaꞈ g'a tehˆ shuˍ ve le. Le yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ mawˬ ve law le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o liꞈ sa taˇ tuˉ k'oꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve le a naˍ โควิด hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ le k'awꞈ g'aꞈ cha nyi shaˍ le, hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi 138 g'aˇ laˇ shaˍ ca kaˇ bu yoˬ le. 138 g'aˇ tehˆ g'a ve le. 136 g'aˇ laˇ e le. 136 g'aˇ tehˆ g'a ve naˉ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ le ngaˬ hui a ciˉ nyi nyi shaˍ le chaw aˉ nyi htaˇ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ feu laˇ heꞈ law le, liꞈ sa taˇ hpawˇ le. Maˇ feu laˇ heꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o maˇ mawˬ le, maˇ mawˬ k'o maˇ g'a hto laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le, maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 136 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le. Hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve ngaˬ hui maˇ mawˬ naˉ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ k'awꞈ na shaˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ไร้หน่วยงาน le a naˍ โควิด tehˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron law k'o le 20 g'aˇ hpaˆ hk'e mawˬ k'oˆ ve law le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi กรมวิทยาศาสตร์ le liꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve le กระทรวงสาธารณสุข yawˇ hui hto tcuh laˇ taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด Omicron k'oˆ ve chi le tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 2062 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh a naˬ โควิด tehˆ mawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ le, สายพันธุ์โอมิครอน mehˍ le, กุฏิพอ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o จังหวัดกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ภูเก็ต ชลบุรี สมุทรปราการ ce teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve lehˬ, guiˇ kuiˬ awˬ ti le awˬ meh bvuhˬ ve teˇ hpaˍ law mehˍ le. Chaw hpoˆ maˇ keunˍ le. A naˬ awˬ pfuhˇ ma โอมิครอน chi le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ guiˇ toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, kanˉ taˍ te ve awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ kaꞈ le, gu hehˇ taꞈ k'oˆ ve naˉ, maˇ te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˬ โควิด โอมิครอน chi le pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ngai jaˇ, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o le, peuˬ laˉ ve สายพันธุ์เดลต้า hk'e taw maˇ naˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ pehˉ daꞈ maˇ chehˇ ve chaw, a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์เดลต้า naˍ baꞈ teˇ chehˇ a heꞈ ve yoˬ le. สายพันธุ์โอมิครอน maˇ heˆ heˆ naˉ le naˍ baꞈ teˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ maˇ ve lehˬ le สายพันธุ์เดลต้า hpehꞈ heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ law k'o le สายพันธุ์โอมิครอน chaw pehˉ daꞈ k'ai ve ngai leh vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, สายพันธุ์โอมิครอน chi teˇ hpaˍ pehˉ k'ai maˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o le chi teˇ hkui สายพันธุ์เดลต้า maˇ awˬ ve 70% leh 80% le, a naˬ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve chi lehˬ le สายพันธุ์เดลต้า hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o สายพันธุ์เดลต้า kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma lehˬ awˬ chiˇ hpu hk'awꞈ yaꞈ e g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์โอมิครอน chaw maˇ awˬ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ chiˇ hpu hk'awꞈ maˇ loꞈ e vaiˇ maˇ loꞈ e maˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ naˬ jaˇ ve chaw choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le yawˇ hui liꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ cawˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve le shaˍ ca hkaˇ bon, mawˬ maˇ nu k'oˆ ve laˇ. Yawˇ k'oˆ ve le, hk'e k'o naˉ, maˇ vaiˇ kaꞈ, maˇ naiˇ kaꞈ, hk'e k'o naˉ, yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e le. Yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Omicron chi awˬ hk'e tehˆ tiꞈ ngai jaˇ leh, le pehˉ daꞈ ngai jaˇ ve pa taw leh, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ngawehˉ daꞈ e yoˬ hehˉ ceh le, g'a pehˉ daꞈ e yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ law le yoˬ. Maˇ naiˇ kaꞈ maˇ vaiˇ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, สายพันธุ์ Omicron chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ yoˬ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ pawˍ laˬ ve le. A shaꞈ teˇ hpaˍ k'o hpehꞈ a leh na ve le naˬ kaꞈ maˇ hk'e kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o le awˬ to nyaˇ nyi k'o peuˬ laˇ htaˇ nawˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ a naˬ mawˬ k'oˆ ma. Yoˬ, yawˇ kaꞈ tehˆ g'a leh awˬ teꞈ chehˇ maˇ hk'e awˬ to maˇ naˬ le, yawˇ le maˇ naˬ yawˇ ngaˬ hui teˇ k'o tcuh tcuh le tcuh yehˇ naˬ heꞈ le hk'e k'o, ngaˬ dawˇ ve le chaw laiˉ g'aˇ law k'o awˬ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ pfuhˇ ma g'a kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ na e ve le. Awˬ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ le, a naˬ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi le, teˇ nyi law k'o lehˬ le, tcuh yehˇ a naˬ hk'e le teˇ yanˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve chaw maˇ k'oˆ le, a naˬ hk'oˆ ve hpehꞈ a ve chaw le สายพันธุ์ Delta hpehꞈ a ve chaw kaꞈ le, สายพันธุ์ Omicron chi k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ, k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o สายพันธุ์ Omicron chi le pehˉ daꞈ maˇ laˇ k'o, maˇ oˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ maˇ laˇ k'o le, a naˬ chi a neˇ hui chaw yaˇ g'aˇ e ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o, chi kaꞈ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ chi teˇ g'aˇ k'oˆ a ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve law k'o le, g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la oˬ naˉ le. Le ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ a ve awˬ hk'e, chi hk'e k'ai hehˉ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ mawˇ teˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ law k'o, chi hk'e maˇ k'oˆ cawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a mawˬ le yawˇ a. Yawˇ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e maˇ maw maw ve awˬ yanˇ hk'aw chaw yaˇ chi hpehꞈ maˇ jaˇ leh awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le hpehꞈ a laˇ k'o hpehꞈ jaw ve pa taw leh chi kaꞈ a naˬ ธรรมดา teˇ ceuˬ hk'e le ceh hpehꞈ leh awˬ hk'e, naˬ law k'o naˆ tsuhˇ gu aꞈ shaˉ k'ai ve oˇ hk'e te leh, vaˆ si teˇ k'awꞈ tawˆ la laˇ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ hk'e k'oˆ a naˉ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'e, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ naˍ maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la naˍ, oˇ hk'e ve k'awꞈ dawˇ hkiˆ chehˇ ve le laiˉ g'aˇ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la leh yawˇ a naˬ awˬ pfuhˇ ma chaw le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le, awˬ pfuhˇ ma chaw teˇ yanˇ tawˆ la k'o laiˉ ceuˬ chaw pehˬ k'ai puiˉ ve ceˇ. Yawˇ ceuˬ pa k'ai ve naˉ le, pa k'ai pa k'ai leh awˬ pfuhˇ ma chaw le naˬ ve hehˇ ve hpawˇ chaw yawˇ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ awˬ yehˉ paw k'ai ve hk'a shuˍ le yawˇ k'ai ve ceˇ le awˬ g'aˇ naˬ ve hpawˇ awˬ g'aˇ naˉ. le laiˉ ceuˬ pa k'ai kaꞈ le oˇ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Bon daꞈ leh teˇ nyi leh le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le a naˍ chi kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ maˇ jaˇ laˇ leh le, a naˍ chi hpehꞈ g'aˇ laˇ k'o a naˍ chi kaꞈ htaꞈ maˍ daꞈ ve a naˍ teˇ yanˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vaccine g'aˇ hteꞈ te chehˇ law le. Hk'e k'o peuˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ hk'e k'ai ve le. Awˇ g'oꞈ kaꞈ juˇ lo teˇ kaꞈ kaꞈ k'o le. Hk'e te leh awˬ hk'e hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o hk'e yawˇ naˆ tsuhˇ k'awꞈ te tawˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ chi yawˇ ve chi awˬ maˇ kaꞈ maˇ juˆ law. Teˇ hkui k'awꞈ te chehˇ ve awˬ suhˉ chi awˬ shaˆ ceh g'awˬ keu ceˇ. Hk'e te g'awˬ keu k'o, vaccine hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh, kaˇ laˇ miˬ kaꞈ ทดลอง chehˇ ve law le, dawˬ awˬ shiˍ dawˬ tuˬ ve oˇ hk'e ve kaꞈ te chehˇ law. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Cuˇ caˇ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ daꞈ la k'o, hpehꞈ g'a tuˬ ve g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve law le, naˆ tsuhˇ te jawˬ chehˇ ve naˉ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi k'o awˬ hk'e chi teˇ g'uiˬ kaꞈ ca g'aˇ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ mawˬ le awˬ lawn k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ naˍ jaˇ law k'o, shaꞈ caꞈ hkaˇ bon naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˇ a ve leh le, awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ toˉ k'o a tcuhˉ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ law le hpehꞈ k'o le. Yawˇ awˬ to yawˇ ceh kaꞈ a naˍ pehˇ awˬ leh awˬ g'aˇ nyiˇ chehˇ awˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la k'o jaˇ ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui le chaw mawˇ chaw kehˉ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ toˉ k'o le, shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ cawˬ le. Hk'e kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kaꞈ chaw chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o le naˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o a naˍ awˬ pfuhˇ ma hk'a shuˍ g'a kaꞈ k'awꞈ naˍ jaˇ ve shaꞈ caꞈ hkaˇ bon. Hk'e k'o maˇ shuˍ daꞈ naˉ le, chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve lehˬ le, daꞈ tuˬ yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve นายอนุทิน ชาญวีรกูล le, yawˇ k'oˆ ve le, hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve baꞈ htaw 30 baꞈ, a naˍ teˇ yaꞈ le le htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve chi le, teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ laˇ ve lehˬ, 30 baꞈ ve a naˍ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ htehˍ laˇ ve le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ ve ceˇ. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o le nawˬ chehˇ a ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh g'a yehˇ ve a leh baꞈ htaw yehˇ k'o, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti, nawˬ chehˇ kuiˬ tawˇ paˉ law k'o nawˬ a hpuiˇ chi dawˬ chehˇ k'o a hpuiˇ chi dawˬ hk'aw ceh g'a yehˇ ve le. Chaw ceˇ maˬ ca yehˇ la maˇ hpehꞈ le. Chaw ceˇ maˬ yaˇ k'awꞈ yehˇ la k'o, ca k'awꞈ yehˇ la k'o hk'e g'a k'awꞈ law ve, ใบส่วนตัว g'a k'awꞈ te ve le, g'a jiˆ loꞈ la leh awˬ hk'e, jiˆ loꞈ la leh awˬ hk'e tawˇ paˉ k'o nawˬ nuˇ ci dawˇ chehˇ ve naˉ, chaw ceˇ maˬ ca yehˇ la k'oˆ law k'o hk'e nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ le oˇ ve chi baꞈ htaw chi chaw teˇ hk'aˇ g'a jiˆ loꞈ la ve, jiˆ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 18 nyi te leh hk'e 30 nyi hk'e g'a law le. 15 nyi g'a law ve ceˇ le. Teˇ ha pa pa kaꞈ g'a law mehˍ teˇ kaꞈ kaꞈ k'oˆ le. Oˇ hk'e g'a law ve. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ laˇ htaˇ k'awꞈ yehˇ hpehꞈ ve, oˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e naˉ. Hk'e te leh maˇ jiˆ laˬ gaˇ law k'o ใบส่วนตัว g'a k'awꞈ g'uiˇ yuˬ e ve nawˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tawˇ paˉ law k'o nawˬ nawˉ hkiˉ chehˇ ve, nawˉ hkiˉ chehˇ ve awˬ hk'e ci dawˇ g'a lawˬ la ve naˉ. Chaw ceˇ maˬ ca yehˇ la dawˇ k'o nawˬ ใบส่วนตัว yuˬ laˇ chaw g'a yaꞈ la ve. Oˇ hk'e ve shuˍ shaꞈ jaˇ le, awˬ yanˇ kaꞈ shu jaˇ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve le, naˬ ve chaw kaꞈ naˬ hkanˍ maˇ taˍ awˬ hehˉ le. Chi htaꞈ pa taw hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo รัฐบาล laꞈ shawnˍ k'awꞈ te piˇ laˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, 30 baꞈ ve baꞈ htaw chi le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ รัฐบาล a cuˇ yaꞈ ve teˇ kaˬ le le htaꞈ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh le, chi hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ baꞈ htaw yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ hk'e le le jiˆ pa gaˇ ve law k'o kaꞈ le, 15 nyi maˇ lawˬ tuˬ loˍ ceˇ. Yaꞈ nyi jiˆ pa k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ puiˉ law k'o kaꞈ le ใบส่วนตัว maˇ lawˬ tuˬ loˍ ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'ai hpehꞈ ve naˉ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le, a maˇ te le k'oˆ k'o, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ law gaˇ k'oˆ ma shaꞈ caꞈ hkaˇ bon. Naˬ laˇ k'o haˆ na e gaˇ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ law k'o lehˬ, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ naˉ. A maˇ te le k'oˆ k'o teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ hpehꞈ pa taw shu hkawˇ maˇ shiˍ leh, oˇ ve ใบส่วนตัว ca k'awꞈ lawˬ e ve kaꞈ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ caˇ k'ai ve k'oˆ ve, oˇ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ kaꞈ ceˇ g'a k'awꞈ piˇ, kaˇ hpfuhˇ g'a k'awꞈ keu a hk'e k'o hpu ngaˇ ha cawˬ ve oˇ kaꞈ ceh hk'e ใบส่วนตัว ceh ca lawˬ ve kaꞈ peuˬ a ve k'o le. Vuiˬ caˇ tuˬ a cawˬ le. Vuiˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ chaw. Hawˉ k'awꞈ yaꞈ la k'o meuˇ hk'aw g'a yaꞈ la k'o meuˇ hk'aw suh kaꞈ, haˉ kuiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ, kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Tuꞈ jaˇ le. Awˬ hk'oˆ a kaꞈ haˉ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ oˇ k'awꞈ laˬ k'o vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ ve g'a vuiˬ caˇ ve le. Hk'e k'o tuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te laˇ teˇ k'o daꞈ jaˇ ve naˉ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ maˬ tuˉ k'o daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ma. Suhˉ yoˬ suhˍ awˬ dawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yawˇ nyi mawˬ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, chaw naˬ ve chaw ca haꞈ shaˉ la ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw ca shaw la ve naˉ hk'e k'o zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw suh zuhꞈ oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ shu g'aˇ jeˇ kuiˬ suh hk'e ca zuhꞈ hpuˇ a ve peh jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui suhˉ yoˬ โรงพยาบาล suhˍ awˬ dawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi naˬ ve chaw ca haꞈ shaˉ la ve awˬ viˉ awˬ nyi g'aˇ jeˇ kuiˬ haˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hpaw piˇ ve ceˇ. Hpu peuˬ kuiˬ kaꞈ teˇ hpawˇ cawˬ ve law. Hpu maˇ peuˬ kuiˬ kaꞈ teˇ hpawˇ cawˬ ve law saˍ caˬ hkaˇ bon. Hpu cawˬ paˍ k'o daꞈ lehˬ ve awˬ te le a ciˉ hpu g'a peuˬ ve naˉ ve k'o le oˇ ve hpawˇ zuhꞈ kaꞈ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ ve chaw law k'o teˇ kaꞈ te a ve law. Zuhꞈ hpehꞈ ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le awˬ te kaꞈ daꞈ law le. Suhˉ yoˬ suhˍ awˬ dawˬ le oˇ awˬ yawˇ hui tuꞈ teˇ maˬ hpaw a ve ceˇ k'oˆ ma coˇ kaꞈ yoˬ. Cawˇ awˬ paˇ awˬ neˇ awˬ yoˬ maˇ vuiˇ le. A ca dawˇ nehˬ, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw awˬ hiˉ awˬ hiˉ g'a hk'e la le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ gu teh a ve teˇ k'o maˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le daꞈ ve yoˬ le awˬ lawn k'o. Nawˬ chi baꞈ htaw shehˆ chi baꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ taˍ k'ai tuˬ ve ceˇ le hk'aw ka chi teˇ maˬ le. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai k'oˆ ve le. Chi hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ le. Hk'e k'o taˍ ve awˬ nyi tuˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ cheˇ a mawˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ taˍ piˇ laˇ k'ai ve ตั้งแต่วันที่ 1 มกรา ceˇ le. Le ha pa suhˉ teˇ nyi le ha pa suhˉ teˇ nyi ceˇ hk'awꞈ suhˉ htaˇ taˍ ve law saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi ve awˬ hk'e yawˇ หน่วยปฐมภูมิ k'oˆ law k'o hk'e อนามัย a yehˇ ve a k'oˆ chehˇ law mehˍ le naˍ baꞈ teˇ. Chi teˇ maˬ kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ le. Yawˇ k'oˆ leh hk'aw teˇ hk'aˇ ca yehˇ gaˇ kaꞈ ca yehˇ hpehꞈ ve hk'e k'awꞈ te laˇ k'o, tawˇ pa law k'o, ce dawˇ chehˇ ve chaw le, ce dawˇ chehˇ ve chaw chi a, laꞈ tcuh laˬ te naˆ hk'aw hpi ca yehˇ la k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˇ teˇ hpfuhˆ laˬ laˇ chaw nuˇ kaꞈ hk'a biˇ k'ai ve hk'e te leh awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o, chi teˇ maˬ te maˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ ใบส่วนตัว lawˬ tuˬ maˇ loˍ. Oˇ hk'e g'a k'ai cawˇ law k'o oˇ hk'e te laˇ k'o daꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ใบส่วนตัว ca k'awꞈ lawˬ ve chi pa haˉ lonˉ k'oˆ ve, hpu k'awꞈ peuˬ laiˉ tiˍ laiˉ yaꞈ le. Hk'e k'o, hk'o ka chi teˇ maˬ chi awˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ระบบการจัดการ k'o naˉ htaiˇ hkawˇ le, hk'aˬ hk'e taw hpehꞈ g'a naˍ le. Oˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a te maˇ heˆ law k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˉ dawˬ teˇ k'ai k'oˆ laˇ k'o cuˇ maˇ dawˬ ve chi hk'e suhˉ dawˬ chi awˬ hk'e htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve naˍ jaˇ ve, nuˇ kaꞈ laˬ ve le yawˇ awˬ hk'aw hk'a daꞈ jaˇ leh, oˇ hk'e ve naˉ chi pa taw leh awˬ hk'e chi ve teˇ maˬ kaꞈ g'a law nyi sheˍ ve hk'aˬ hk'e ceh te g'a. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ pa na chi ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ca yuˬ dawˬ leh อนามัย ca yuˬ dawˬ oˇ teˇ k'o, oˇ teˇ maˬ teˇ k'o kaꞈ hpehꞈ awˬ k'oˆ chehˇ ve lo ve law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui naˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ teˇ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le. ตัวอย่าง ceˇ le, หน่วยบริการปฐมภูมิ k'oˆ ve chi awˬ hk'e สถานีอนามัย maˇ heˆ k'o โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล oˇ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e daꞈ ve naˉ, maˇ heˆ k'o nawˬ tcuhˍ yehˇ naˍ hk'awꞈ hk'aw ciˉ ciˉ oˇ k'oˆ ca ceˇ naˍ kaꞈ nawˉ, tawˇ pa k'o mehˆ ehˉ chehˇ k'o nawˬ k'awꞈ ve le. Chi hk'e ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ g'a loꞈ e cawˇ law k'o kaꞈ le ใบส่วนตัว maˇ lawˬ tuˬ k'oˆ ve naˉ, maˇ lawˬ tuˬ loˍ k'oˆ ve naˉ le. Chi kaꞈ chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le teˇ hkui k'awꞈ na heˍ le. โครงการคนละครึ่ง chi le ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa le htaˇ taˍ leh 4 ha pa Iˉhpriˍ ha pa htaˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi le awˬ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ceˇ ngaˬ hui yehˇ laˬ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo กดยืนยัน leh le nawˬ ยืนยันตัวตน g'a k'awꞈ te heˍ ve ceˇ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo naˉ le oˇ hk'e ceh tiˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui le peuˬ laˇ ve โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo yehˇ laˬ ve naˉ le 27 laˬ, 27 laˬ k'aw sehˉ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law. Oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo yehˇ laˬ ve chaw caˇ laˇ awˬ meh cawˬ ve le. Hk'e k'o maˇ cawˬ jaw heˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'a k'awꞈ สมัคร ve naˉ, g'a ลงทะเบียน ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ yehˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ceˇ le. Hk'e te leh hpu hk'aˬ ma g'a tuˬ ve le awˬ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chaw le, hk'aˬ hk'e ma piˇ laˇ tuˬ ve โครงการคนละครึ่ง awˬ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ve chi le, liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ law na heˍ ceˇ. Le liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ law na heˍ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ le, ha pa suhˉ teˇ nyi shehˆ ha pa maˇ chaꞈ ha pa htaˇ law k'o lehˬ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ pfuhˍ teˇ pfuhˆ le. Hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ g'a tuˬ naˍ peuˬ laˇ ve shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hk'e le g'a tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ ve กฎเกณฑ์ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui yawˇ hui jiˬ daꞈ maˇ peuˬ heꞈ ve naˉ, awˬ hk'aˇ gu maˇ peuˬ heꞈ. Chi teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, chi hk'e k'o yehˬ shaˉ g'uˇ awˬ caˇ kaꞈ 15 baꞈ, 20 baꞈ, 25 baꞈ peuˬ leh le. Maˇ heˆ law k'o, teˇ kaꞈ k'ai k'o 50 baꞈ g'a caˇ ve law. Teˇ nyi teˇ kaꞈ k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ laˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve na laˇ ve le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน jaw a ve chaw law k'o maˇ k'awꞈ te tuˬ loˍ k'oˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve g'a สมัคร ve le. A nyi hk'awꞈ htaˇ law k'o, nyi a nyi ve awˬ hk'e peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ chi awˬ hk'e hk'a biˇ maˇ biˇ la le. K'awꞈ hpaw a piˇ kaꞈ, a ma te k'o คนละครึ่ง k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ neˇ kaꞈ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve k'oˆ ma. A shu yaꞈ hpawˇ teˇ kuiˬ, ngaˬ hui hpawˇ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve pa taw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw law k'o teˇ hpaˍ law k'o yawˇ teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi ceh g'a yehˇ leh le. Oˇ ve ngaˬ mawˇ kaꞈ k'awꞈ g'a tawˆ k'o ngaˬ kaꞈ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ สมัคร oˇ hk'e k'o naˉ hk'e te leh, oˇ ve shu piˇ laˇ ve oˇ teˇ caꞈ ceh yehˇ ve le. โครงการ ma k'oˆ le oˇ ve บัตรสวัสดิการ แห่งรัฐ laˇ oˇ ve teˇ maˬ yehˇ k'o oˇ ve yawˇ a hk'e liˇ peꞈ laˇ ve leh. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn kaꞈ g'a k'oˆ laˬ ve htaꞈ pa taw le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ ve a 500 g'a ve 800 g'a ve chi teˇ hpaˍ le, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve yoˬ ve lehˬ. A ma te leh k'o hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui รัฐบาล maˇ jeˬ daꞈ maˇ peuˬ heꞈ naˉ, jeˬ daꞈ maˇ peuˬ heꞈ ve le hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a meuˍ jaw ve mawˇ pa caˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o 300 g'a oˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o 200 g'a ve cawˬ paˍ hk'oˆ cawˇ kaꞈ, oˇ ve lehˬ cawˬ sheˍ laˇ maˇ heˆ leh maˇ cawˬ laˇ oˇ ve kaꞈ, oˇ ve ceh g'a ve ceˇ. Le, teˇ hpaˍ hpaˍ 200 g'a, teˇ hpaˍ hpaˍ 300 g'a ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ceh g'a ve k'o naˉ, peuˬ laˇ htaˇ โครงการ le โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve oˇ ve chaw 200 300 k'awꞈ htehꞈ piˇ leh, teˇ hpaˍ 200 g'a ve k'o 400 g'a, hk'e k'o 500 g'a ve, 300 g'a ve k'o 500 g'a ve, hk'e k'o te peuˬ a leh peuˬ laˇ htaˇ chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve, oˇ ve kaꞈ 300 k'awꞈ piˇ ve hk'e k'o 500 g'a ve k'o 800 baꞈ g'a ve, peuˬ laˇ 2 ha pa htaˇ g'a caˇ ve le teˇ g'aˇ ve a 800 baꞈ naˉ le. Oˇ ve maˇ cawˬ ceˇ, เพิ่มกำลังซื้อกลุ่มเปราะบาง htaꞈ piˇ ve le โควิด htaꞈ caˉ daꞈ leh รัฐบาล ga laˬ ve naˉ. Oˇ ve maˇ cawˬ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'aw co peuˬ laˇ htaˇ awˬ piˍ g'a jaw ve, teˇ hpaˍ 300, teˇ hpaˍ 200 g'a ve oˇ ve ceh tiˉ k'awꞈ g'a ve ceˇ. Maˇ g'a tehꞈ tehꞈ tuˉ k'o maˇ heˆ le daꞈ heˆ le shaˍ ca hk'a bawˬ. 200 300 g'a kaꞈ hkehˇ ve teˇ g'aˇ 200 kaꞈ le. Oˇ ve naˍ maˇ ngaˇ hk'e ve, aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ hk'e ve g'a pa caˇ kaꞈ le. Hk'e k'o daꞈ jaˇ ve hk'e k'o 300 g'a paˍ teˇ moˍ daꞈ leuˉ leh daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ g'aꞈ na leh ngaˬ htaꞈ na laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. รัฐบาล hpu 1000 baꞈ piˇ laˇ ve maˇ cawˬ, 3000 baꞈ piˇ laˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh โครงการเราชนะ teˇ g'aˇ ve 7000 baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve chi teˇ hpaˍ liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ yoˬ. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, chi teˇ hkui le เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน awˬ pawˆ te leh shu geh hiꞈ caˇ ve maˇ jaˇ law ceˇ. Shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ ve chi teˇ hk'aˇ maˇ loꞈ e htaˇ hk'e k'o oˇ ve chi k'o aˉ haˍ le. โควิด kaꞈ teˇ moˍ kaꞈ, oˇ โควิด laˬ leh le เยียวยากลุ่มเปราะบาง oˇ ve kaꞈ maˇ g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ teˇ kaˬ le teˇ peuˬ k'oˆ laˇ haˍ le oˇ ve kaꞈ maˇ g'a oˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ le shaˍ ca hk'a bawˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, เว็บไซต์ maˇ k'oˆ le แอปพลิเคชัน ข้อความ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a shu a paˆ le yaꞈ nyi kaꞈ hto laˇ ve le. Hpu tsuhˇ g'a ve nga e jaˇ le, ค้ำประกัน tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ hkui tiˉ chaw online awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ lawn keu leh tsuhˇ law k'o kaꞈ teˇ hkui tiˉ kaꞈ g'a ve, 10 naˍ htiˍ tiˉ kaꞈ hpu g'a ve k'oˆ leh le. Chi hk'e k'oˆ leh le yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ hpu awˬ lawn chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ te k'ai tuˬ ve naˉ le, nawˬ tsuhˇ a ve hpu 10% oˇ ve g'a yuˬ aˉ heꞈ, oˇ ve nawˬ g'a tawˆ laˇ heꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te k'o oˇ ve chaw g'a veu teˇ yanˇ, g'a veu ve teˇ yanˇ htaˇ mehˇ ve ceˇ mehˍ. Heˍ ca k'ai ve tawˇ pa k'o nawˬ 10000 tsuhˇ a k'oˆ k'o le, 1000 baꞈ g'a piˇ ve a le. Hk'e k'o shu heˍ lehꞈ k'ai le 1000 baꞈ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ peh jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o แอปเงินกู้ออนไลน์ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ a k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpu g'a ve k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le, shu heˍ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ le, shu heˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ loꞈ la ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Chi ve awˬ hk'e nawˬ hui Nawˬ hui ve โทรศัพท์ hk'aw chi k'oˍ la ve naˉ shu nawˬ hui a, teˇ pawˆ tiˉ te keu a laˇ ve le. Chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ ve, ngaˇ yaꞈ chi k'oˍ maˍ piˇ cawˇ le. Ngaˇ yaꞈ hk'e cawˬ ve ceˇ le shu ca biˬ la ve naˉ, hiˍ caˇ hiˍ leh tuˬ le ca biˬ la ve ngaˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ na taˍ le. Awˬ lawn teˇ maˬ le, awˬ lawn teˇ maˬ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo SMS k'oˆ ve le ข้อความ laˬ ve ceˇ. Oˇ, nawˬ lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ mehˍ. Nawˬ yaꞈ nyi hpu 500 baꞈ g'a ve law, liˇ chi ve htaꞈ haˉ nyiˉ keu a k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o nyiˉ keu piˇ a k'o, nawˬ ve ข้อมูล lawˬ ve naˉ, เบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชน. Hk'e te k'o nawˬ ve ข้อมูล hk'awˇ leh nawˬ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ hk'awˇ k'ai ve hpu le, oˇ hk'e te ve law ceˇ. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le teˇ pawˆ la e ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo laˬ ve mehˍ, nawˬ ผู้โชคดี law, ธนาคาร nawˬ htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve law, nawˬ ve ข้อมูล หมายเลขบัญชี บัตรประชาชน piˇ laˇ, nawˬ htaꞈ hpu keu laˇ, hk'e k'oˆ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ ceˇ le. Loꞈ la ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ, saꞈ ca hkaˇ bawˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le โฆษณา cawˬ ngehˬ ve naˉ, maˇ hpehꞈ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ngehˬ ve. Hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, hk'e k'oˆ le, โฆษณา k'oˆ k'o taˍ cawˬ ngehˬ taˇ k'oˆ, cawˬ ngehˬ maˇ k'oˆ cawˇ. Cawˬ ngehˬ ve k'oˆ ve yoˬ laˇ hoꞈ hkawˇ k'o, cawˬ nyi-a k'oˆ nehˬ shu, cawˬ nyi-a ve k'oˆ laˇ. Le ngaˬ maˇ k'oˆ cawˇ law k'o kaꞈ hto laˇ le. Hk'e k'o le, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, 10 naˍ htiˇ ceh tiˉ kaꞈ le nawˬ hpu chiˇ-a ve piˇ laˇ g'a ve, hpu kaꞈ piˇ laˇ g'a maˇ jaˇ k'oˆ leh le, โฆษณา teˇ hpaˍ chi hk'e te loꞈ la ve ceˇ le, chi hk'e ve kaꞈ taˇ yonˍ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ-a leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ loꞈ la ve le, app maˇ heˆ kaꞈ le website loꞈ la ve ceˇ. Website chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve ข้อมูล เบอร์โทรศัพท์ บัตรประชาชน piˇ laˇ le, hpu tsuhˇ ve nga e jaˇ nawˬ chi hk'e oˇ hk'e g'a ve, chaw nyiˇ awˬ nyiˇ เกม chi oˇ ve oˇ ve liꞈ-a k'o le hpu chi hk'e chi hk'e maˇ g'a ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te htaˇ tuˉ k'o g'a-oˬ ceˇ. Te k'ai te laˬ k'o nawˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hiˍ yuˬ k'ai peuˬ la ceˇ mehˍ le, shaˍ teꞈ teꞈ ceˇ. Law k'o website chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e yawˇ chi hk'e keu-a ve, chi hk'e te liꞈ-a, chi hk'e te oˇ hk'e te k'o naˉ hk'e k'o, tawˇ pa law k'o, g'uˇ suhˍ htaˇ k'o chi ma g'a oˇ ma g'a k'oˆ leh yaꞈ hk'aˇ a ciˉ maˇ lehˬ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, nawˬ chi ma hpu chi ma oˇ a laˇ, chi ve g'a vuiˬ cawˇ, oˇ ve g'a vuiˬ cawˇ k'oˆ k'o leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ hiˍ lehꞈ k'ai peuˬ ve le, k'ai sheˍ ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ. Oˇ hk'e te loꞈ la ve ceˇ. Online k'oˆ ve chi teˇ moˍ เว็บพนัน Hk'e k'o te heˍ leh awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le nawˬ hui ve awˬ lawn a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน paw ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh kaꞈ le nawˬ hui ve หมายเลขธนาคาร บัญชี teˇ hpaˍ shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ piˇ ceˇ. Choˬ kaꞈ oˇ kaꞈ bvuhꞈ keu-a chi nawˬ ve ข้อมูล loˍ ve nawˬ hpu 500 baꞈ g'a ve nawˬ chi ข้อมูล a ciˉ k'awꞈ laˇ k'oˆ leh le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. ข้อมูล k'awꞈ nawˬ ve, nawˬ ve ข้อมูล lawˬ ve a k'oˆ chehˇ ve le, a yiˇ uiˍ ve nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ lawn naˉ le, nawˬ ve awˬ meh, nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน leh awˬ hk'e nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ chi bvuhꞈ keu-a k'oˆ peuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ a laˇ ve g'ai ve yoˬ g'ai ve yoˬ k'oˆ leh meuˇ gaˬ-oˬ, hk'a peu-eˬ g'awˬ bvuhꞈ keu piˇ-a k'o le, nawˬ mawˇ hiˍ yuˬ k'ai sheˍ ve mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ ceˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Hk'e k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, nawˬ hpu chiˇ-a ve chi le heuˆ gaˇ k'o, nawˬ hpu chiˇ-a ve chi le nawˬ feu laˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ, feu laˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi hk'e ma cawˬ k'oˆ ceˇ. 10% nawˬ hpu chiˇ-a ve awˉ lawˉ oˇ feu-a laˇ. Awˬ lawn k'o chi ธนาคาร awˬ hk'aw lo oˇ keu ve awˬ hk'aw lo peuˬ kuiˬ cawˬ ve law k'oˆ leh chi hk'e te hiˍ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ k'o le piˇ-a ve naˉ nga e jaˇ law dawˇ k'o le, hpu heuˆ gaˇ k'o naˉ le tawˇ pa k'o, chi teˇ pawˆ chi hk'e awˇ ngaˇ beuˬ baꞈ hk'e loˍ ve k'oˆ ma le. A piˇ laˇ hpehꞈ-a k'o naˉ le yoˬ. Piˇ laˇ hpehꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e hk'aˇ htaˇ mi 10% g'a keu cawˇ law mehˍ k'o naˉ le nawˬ. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ yonˍ hehˉ dawˇ ve ngaˇ meuˬ kaꞈ, nga e nga e chiˇ g'a dawˇ law chaw hkanˍ paˍ kaꞈ cawˬ cawˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˇ meuˬ k'o awˬ hk'e 10% k'o hk'aˬ ma leh, ngaˇ hinˉ baꞈ laˇ g'a shu ve naˉ le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ baꞈ oˇ shu k'awꞈ oˇ piˇ k'o, yawˇ lehˬ a lo teˇ hkui sheˍ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ hehˉ dawˬ sheˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ hiˍ lehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le, yawˇ chi chi hk'e teˇ te chehˇ law le shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Chi hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve kaꞈ yuˬ g'a, a suhˉ teˇ tcuhˉ law k'o hk'e cawˇ ve, oˇ ve Kaˍbuˍchaˍ awˬ chehˇ leh te law ceˇ. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ kaꞈ hiˍ g'a mehˍ ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ yehˇ leh te laˇ ve mehˍ le nawˬ k'o, hk'e k'o k'awꞈ yuˬ g'a law k'o hk'e, oˇ ve hehˆ paˍ chaw teˇ g'uiˬ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o maˇ ve chi hk'e ceh te caˇ ve naˉ teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi te leh tawˇ pa law k'o nawˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e 76 laˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'e, teˇ nyi ve a, 10 g'aˇ hk'e hiˍ caˇ g'a kaꞈ le, 10 g'aˇ maˇ heˆ leh 20 g'aˇ hk'e hiˍ caˇ g'a k'o dawˇ nyi teˇ g'aˇ ve, teˇ g'aˇ ve awˇ ngaˇ meuˬ. Shu awˬ hk'e awˇ ngaˇ hinˉ ve maˇ k'oˆ daꞈ la awˬ meuˬ awˬ meuˬ ngaˬ laˇ awˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ mawˬ le ponˬ laˬ htaˇ law k'o le. A lo saˍ laˍ neˬ, chi teˇ g'aˇ meh chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ laˇ leh g'awˬ te keu piˇ leh, g'awˬ oˇ keu piˇ leh, hpu teˇ nyiˇ meuˬ kaꞈ k'awꞈ keu piˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o peꞈ laˇ law. Te k'ai te laˬ leh ngaˇ muiˬ piˇ leh awˬ hkawˇ shaˉ caˉ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ, taˍ nuꞈ ca taiˍ k'oˆ ve, taˍ nuꞈ ca k'awꞈ taiˍ leh kaꞈ yawˇ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e ve chi awˬ hk'e chaw ko k'oˆ laˇ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o te chehˇ kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ law hk'e k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi hk'e te oˇ hk'e te k'o g'a la nawˬ kaꞈ ha ciˉ ca te nyi la hk'e k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hkui chi teˇ yaꞈ cawˬ law k'o โทรศัพท์ hk'aw เกม liꞈ ve, oˇ hk'e te leh le g'awˬ le leh, awˉ lawˉ htaˇ k'o g'a awˬ g'a law. เกม liꞈ ve chi awˬ hk'e ve, suhˍ maˇ heˆ htaˇ k'o tawˇ pa k'o yawˇ liꞈ g'a vuiˬ ve k'o, oˇ ve yawˇ ve liꞈ naˉ ve naˉ, oˇ ve g'a vuiˬ k'o tawˇ pa k'o awˬ hk'e ngaˇ ha vuiˬ k'o teˇ hinˉ peꞈ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˇ ha vuiˬ k'o teˇ hinˉ peꞈ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e tawˇ pa k'o nawˬ maˇ liꞈ gaˇ-oˬ k'oˆ law k'o awˬ hk'e nawˬ ve oˇ keu hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hinˉ k'awꞈ vuiˬ a k'o awˬ hk'e shehˆ hinˉ g'a ve hk'e k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o teˇ hpaˍ lawˉ hpaˇ uiˍ a pa taw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ keu awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e yawˇ maˇ laˇ k'o awˬ hk'e yawˇ ve website chi teˇ maˬ mehˇ ve, caˉ daꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ law k'o chi hk'e te hiˍ laˬ ve ceˇ. Oˇ nawˬ chi le, awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw law, suh caˆ ngaˇ baꞈ g'a ve law. Nawˬ aꞈ feu laˇ hpfuhˇ, feu teˇ nyi muiˬ haˉ feu laˇ hk'e k'o nawˬ chi suh caˆ ngaˇ baꞈ gaˬ la ve k'o, laiˉ g'aˇ k'o ha lehˬ jaˇ awˬ ha kaꞈ feu laˇ mawˬ a k'o le awˬ tehˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh, hpu le, teˇ muiˬ baꞈ haˉ oˇ piˇ a suh caˆ ngaˇ baꞈ ve g'a hehˉ dawˇ leh k'o le oˇ hk'e teˇ g'uiˬ te hiˍ ve law ceˇ. Ve chi awˬ hk'e โทรศัพท์ hk'aw loꞈ la ve le, Messenger hpawˇ hk'aw maˇ k'oˆ SMS le, liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ peuˬ laˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ ha pa, nyiˇ ha pa peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 10 ha pa leh 11 ha pa ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve, yawˇ Kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ chi chaw Htaiˇ miˬ hpawˇ laˬ leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ pa awˬ e awˬ suhˉ awˬ ka teh aˉ laˇ ve hpu teˇ diˬ le. Ngaˬ Kaˇ laˇ liꞈ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve yuˬ leh awˬ hk'e oˇ peh tcuh ve Google hk'aw lo peh tcuh leh oˇ hk'e k'oˆ a law. Yawˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ suh laˇ leh yawˇ awˬ viˉ nyi kaꞈ maˇ cawˬ leh chaw paˉ awˬ ceꞈ a shaˍ ca te la leh awˬ hk'e hpu chi yawˇ awˬ pa awˬ e teh aˉ laˇ ve naˉ, oˇ ve yawˇ ve hpu oˇ ve hpu diˬ cawˬ ve hk'e te shu haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ taˇ piˇ gaˇ ve k'oˆ leh le, nawˬ ve ba chi peꞈ a k'oˆ ve naˉ, chi hk'e oˇ hk'e te a k'oˆ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hk'a leh k'awꞈ chaꞈ nyi ve chi, te k'ai te laˬ k'o maˇ heˆ law. Ngaˬ oˇ Kaˇ laˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ nyi leh, อันนี้ถูกหลอกแล้ว ถูกหลอกแล้ว k'oˆ la le yawˇ le. Hk'e te leh, nawˬ te piˇ k'o lehˬ nawˬ mawˇ hkawˇ mui shu g'a k'ai mehˍ hk'e k'oˆ leh le, ba chi teˇ g'aˇ taˇ piˇ k'oˆ law meh le. Oˇ hk'e te laˬ k'o hk'e k'o ba chi leh โทรศัพท์ yawˇ k'oˆ laˇ ve le, nawˬ ba chi ciˉ peꞈ a chi hpu oˇ keu laˇ k'oˆ laˇ le, 5000 dollar 10000 dollar k'oˆ leh, chi a teˇ kaꞈ hk'e k'o email hk'aw laˬ ve a suhˉ teˇ ha pa htaˇ, email hk'aw laˬ ve chi hk'e k'oˆ laˇ ve, nawˬ ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw chi awˬ chaw nyi paˍ maˇ jaˇ law. Hk'e te leh, yawˇ ve โฆษณา ca teh la hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo โฆษณา ca โฆษณา la k'o naˉ teˇ ha pa ve aꞈ hk'e 5000 dollar hk'e peꞈ laˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ htoˇ ngaˬ kaꞈ yuˬ leh naˬ k'awꞈ dawˇ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi k'awꞈ te k'awꞈ te k'ai leh awˬ hk'e, chi ve kaꞈ heuˆ a, oˇ ve kaꞈ heuˆ a k'oˆ ve law. Hk'e te leh ngaˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ suhˍ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ maˇ piˇ. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ nawˬ suhˍ daꞈ gaˇ nawˬ caˉ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh, ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'o liꞈ maˇ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, nawˬ tehˬ tehˬ ve law k'o hk'e ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ suhˍ daꞈ gaˇ ve, nawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ a ciˉ hto laˇ hk'e k'oˆ piˇ leh maˇ moˍ le. Nyiˇ g'aˇ te loꞈ la ve mehˍ. Yawˇ k'oˆ leh ngaˬ chi hk'e le yawˇ ve โฆษณา ca teh la k'o, teˇ ha pa ve aꞈ 5000 dollar te leh awˬ hk'e 10000 dollar hk'a gaˬ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ hk'e k'oˆ te k'oˆ ma htoˇ g'a jaˇ law dawˇ le hk'e. Shu Kaˇ laˇ miˬ awˬ kanˉ te caˇ neˉ teˇ hpaˍ law k'o, Kaˇ laˇ hk'aˇ Kaˇ laˇ kaꞈ 5000 dollar kaꞈ maˇ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ law k'awꞈ dawˇ leh, oˇ hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ maˇ heˆ law dawˇ ve naˉ le. Hk'e te leh, k'awꞈ te k'ai te laˬ leh maˇ caˉ daꞈ g'a le email hpawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ g'a mehˍ ve yoˬ. Chi hk'e te laˬ ve le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ laiˉ hpawˇ laˬ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ te leh laˬ ve le. Hteˇ kaꞈ laˬ ve, nawˬ aˉ hk'aw kaꞈ taˆ loꞈ la ve naˉ teˇ hpaˍ law k'o le chi hk'e oˇ hk'e ca te la ve ใบปลิว ca piˇ la ve, nawˬ hui chi hk'e te k'o nawˬ ve awˬ lawn ca jaˆ nyi la ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o hk'e โทรศัพท์ hk'aw te loꞈ la ve, teˇ hpaˍ k'o email hk'aw laˬ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o hk'e chi hk'e hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ technology ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ hiˍ caˇ biˬ caˇ hk'awˆ caˇ ve kaꞈ le, naˆ taˆ leh aˉ htiꞈ aˉ htaw taˆ leh dawˆ caˇ hiˍ caˇ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ cawˬ naˉ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le ngai jaˇ ve, hiˍ caˇ sha jaˇ ve le online hpawˇ laiˉ g'aˇ k'o maˇ g'aꞈ mi ve htaꞈ pa taw shu k'oˆ a k'o yonˍ ve naˉ le. Hpu chi hk'e maˇ g'a k'o, oˇ chi maˇ g'a tawˆ chi maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ dawˇ ve naˉ le. Laˇ awˬ ma chi hiˍ ngai jaˇ ve k'oˆ ve, laˇ awˬ ma chi yoˬ laˇ. Laˇ awˬ ma chi nyi ma, nyi ma vaiˇ jaˇ leh hiˍ ngai jaˇ ve le. A viˉ paˍ hk'oˆ leh k'oˆ a k'o, peu eˬ ve laˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a viˉ paˍ hk'oˆ leh teˇ tcuhˉ te aˉ k'o baˬ piˇ ve le shu oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ nyi hiˉ ngaˇ hk'awꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, รัฐบาล kaꞈ le เว็บไซต์พนันออนไลน์ เงินกู้ SMS หลอกลวง hiˍ caˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, บัญชี hk'awˇ lawˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ le yawˇ hui a yiˇ te tuˬ k'oˆ law le, รัฐมนตรี DES le. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ ne shu ve บัญชี ca hpaw piˇ ve le. Tawˇ pa k'o ngaˬ บัญชี hpaw leh oˇ teˇ g'aˇ piˇ leh yawˇ hpu oˇ daꞈ ve naˉ, awˬ baˬ miˬ hpu oˇ daꞈ ve oˇ hk'e ve te ve kaꞈ, shu teˇ hkui a yiˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve law le. Laˇ htaiˇ hkawˇ k'o รับเปิดบัญชี Yaꞈ nyi ngaˬ oˇ, ngaˬ oˇ ve, ngaˬ ธนาคาร awˬ k'ai leh yaꞈ nyi te law le, รับเปิดบัญชี รับเปิดบัญชีผิดกฎหมาย ถูกจำคุก k'oˆ leh le oˇ hk'e te a mawˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ law le, a sheh nawˬ k'oˆ ve hk'e k'o รับเปิดบัญชี teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˬ jaˇ law ceˇ mehˍ le yoˬ le. ข้อความเงินกู้ออนไลน์ พนัน เว็บไซต์ le maˇ tehꞈ te ve online le, เว็บไซต์ te ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ caˇ le suh k'ai ve awˬ ha laˬ awˬ chi laˬ kaꞈ cawˬ ve le shaˍ ca hk'a bvuhꞈ g'a suh k'ai ve le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, chi hk'awꞈ hpawˇ law k'o le, รัฐมนตรี DES awˬ moˍ hpawˇ kaꞈ le, yawˇ kaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ moˍ law k'o chi hk'e ve ca te hk'e law ma เกมออนไลน์ oˇ ve ceˇ k'oˆ yaꞈ Laˇ huˍ yaˇ suh ve le. เกมออนไลน์ oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ g'aˇ hteꞈ liꞈ k'o g'aˇ hteꞈ g'a dawˇ k'o g'aˇ hteꞈ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o peu-eˬ ve hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, ngaˬ suhˍ ve chaw le, ponˬ laˬ htaˇ bawˇ suhˍ hteˆ daꞈ ve awˬ hk'aw hpu keu ve awˬ shehˉ shehˉ kaꞈ shu awˬ paˆ le. K'oˆ gaˇ ve chaw maꞈ tehˬ te ve chi ngaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw, ngaˬ a shaꞈ kaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ awˬ le. Hk'e k'o hk'e maꞈ tehˬ te a leh hk'e paw sha ve k'oˆ ngaˬ maˇ mawˬ jaw. Hk'e k'o maꞈ tehˬ te a leh haˍ suh g'awˇ suh ve awˬ leh meuˇ gaˬ haˍ htawˇ teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ ve oˇ hk'e kaꞈ mawˬ jaw ve mehˍ le. Hk'e k'o nuˇ ngaˬ hui sha htiˇ lonˉ ceˇ mehˍ ve sha htiˇ lonˉ htaˇ kaꞈ, co naˉ ba shaˉ oˇ paˉ teˇ taw hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ shu peu-eˬ oˇ ve sha htiˇ lonˉ ceˇ mehˍ ve. Maꞈ tehˬ te ve pa taw a ma teˇ ngaˬ suhˍ leh k'oˆ htaˇ ngaˬ lo leh kanˉ te ve, yawˇ maꞈ tehˬ te la ve hk'e te, shu k'oˆ daꞈ chi hpaˇ chi chi kaꞈ chi kaꞈ shu peu-eˬ ve k'oˆ leh le, oˇ hk'e teˇ kaˇ jaw ve k'oˆ gaˇ ve. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ te laˇ leh paw liꞈ lonˉ sha htiˇ lonˉ hk'e ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ maꞈ tehˬ te k'o shu peu-eˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ leh, yawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a ciˉ shaˍ tiꞈ piˇ-a le, yawˇ kaꞈ g'a shu k'ai-oˬ, yawˇ kaꞈ g'a shu k'oˆ ve naˉ le. Yawˇ mawˇ teˇ k'o maˇ maˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ awˬ lawn Facebook hpawˇ keu piˇ-a leh shu kaꞈ shu-a ve k'oˆ leh, bvuhꞈ la ve awˬ ha g'aˇ gaˬ-e yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve, chi maˇ heˆ tawˆ-a leh chi ma ma g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Shu nawˬ hui a chi maˇ heˆ piˇ laˇ k'o le chi ma ma g'a hk'awꞈ tuˬ dawˇ law ve naˉ le. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ awˬ to suhˍ daꞈ meuˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo htiˇ naˍ k'awꞈ naˍ le ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, sa taˇ haꞈ yuˬ ve laiˉ ceuˬ ve hpawˇ kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te le, teˇ yanˇ chi teˇ hkui le, liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ ve htaꞈ chehˇ daꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ pehˬ jaˇ law le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve le, ngaˬ hui ve นายก kaꞈ โควิด hpehꞈ ve k'oˆ leh, maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ ceˇ mehˍ le. นายก โควิด maˇ hpehꞈ ceˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le, liꞈ bvuhꞈ leh cawˬ ngeh a mawˬ le. Hk'e k'o miˬ tcuhˉ hpawˇ lehˬ le teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ hpaw heˆ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, peuˬ laˇ htaˇ law k'o le hk'awꞈ suhˉ hpawˇ law k'o โควิด chi Omicron chi maˇ loꞈ la k'o le, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ le hpawˇ kaꞈ le, Malaysia hpawˇ kaꞈ hpaw k'oˆ a ve, k'oˆ a ve awˬ hk'aˇ kaꞈ gu-oˬ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ k'awꞈ hoˆ ve le maˇ hpaw heˆ ceˇ le chi kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la leh le hto la ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui kaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, mawˬ ve awˬ teˇ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve chaw teˇ ceuˬ le chi sheˆ yaꞈ ve chi awˬ hk'e k'o, kaˇ ve mawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve chi awˬ hk'e nawˬ hui hk'a leh g'a yeunˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, kaˇ htaˇ law k'o, chaw teˇ hpaˍ tawˇ mehˍ jaˇ ve pa taw, tawˇ mehˍ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'oˆ chi meh hk'aˬ hk'e leh naˍ dawˇ naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, kaˇ ve ceh pa taw leh kaꞈ tawˇ mehˍ jaˇ ve pa taw yonˍ sheˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ k'awꞈ mawˬ laˇ law k'o, teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o g'a k'awꞈ mawˬ ve leh g'a k'awꞈ kaˇ ve chi a maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ sheˍ. Kaˇ ve pa taw, paw htoˇ yonˍ ve naˉ le, yonˍ ve. Hk'e k'o awˬ tehˬ tehˬ law k'o, maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'e, a nyi htaˇ maˇ heˆ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkui awˬ yanˇ yoˬ. Shawˉ ve kaꞈ chi maˇ gaˬ daꞈ heˍ leh naˉ, shawˉ ve maˇ gaˬ ve pa taw chi ma ma taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e a nyi htaˇ ponˬ k'ai ve leh nawˬ chi ma dawˇ haˍ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'o hpu shu leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ceˇ. Hpu shu ve, teˇ ceuˬ ceuˬ ca te a leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a oˇ hk'e cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hpehˇ baˬ ceˇ le, hpehˇ baˬ oˇ ve chaw maˇ g'a le, yuˬ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a le. Daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve บทเรียน k'oˆ ve naˉ, hiˇ yuˬ tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, hiˇ yuˬ tuˬ ve, vuiˬ yuˬ ve tehꞈ dawˆ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ yoˬ. Shawˉ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve a k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a dehꞈ daꞈ jeˬ te k'ai la k'o, shawˉ gaˬ la ve kaꞈ nawˬ daꞈ jeˬ k'awꞈ te leh, ponˬ laˬ ve chaw kehˉ hk'e maˇ g'a kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o daꞈ daꞈ ve nawˬ te k'ai g'a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi ve kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi chaw ngaˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw mawˇ geh awˬ tiˉ te laˬ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o chaw mawˇ law k'o, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mawˇ chaw mawˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e te laˬ g'aꞈ, yawˇ shu k'oˆ ve hk'aˇ suh awˬ hk'e ceh ceh maˇ te puiˉ leh, mawˇ jaˇ awˬ teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ, oˇ liꞈ suhˍ ve hk'a cawˇ lehˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ suhˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ shu yawˇ awˬ to yawˇ yuˬ poˬ maˇ g'a naˉ, shu heˍ ve, shu biˬ lehˬ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a shu ve oˇ hk'e ve naˉ, chi ve oˇ hk'e ve a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ nyi nyi ve le chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ miˬ, Maˇ miˬ, chi ve awˬ hkawˇ na ve maˇ jaˇ ve cawˬ, Htaiˇ miˬ leh Maˇ miˬ law. Hk'e k'o hk'e Kaˇlaˇ miˬ le, Kaˇlaˇ miˬ leh awˬ hk'e peuˬ aˉ law k'o hk'e Kaoˍliˇ chaw kaꞈ lo cawˬ law hk'e Htaiˇ wa teˇ g'uiˬ oˇ hk'e. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e a shaꞈ chi awˬ hk'e nyi nyi ve chi awˬ hk'e 29 te leh awˬ hk'e 30 hpaˆ teˇ moˍ law maˇ nyi maˇ ve. Chi hk'e ve teˇ hk'a peu-eˬ tawˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tehˬ tehˬ ve hkawˇ mvuh naˬ heˆ maˇ heˆ naˬ teˇ maˇ shiˍ naˉ, shaꞈ nyi chehˇ ve hk'e k'o hk'e, chi teˇ moˍ k'oˆ laˇ k'o 20 hpaˆ te leh 30 hpaˆ teˇ moˍ chaw liꞈ suhˍ ve, liꞈ g'a hiˇ jaw ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e teˇ moˍ law k'o yoˬ leh naˬ dawˇ k'o le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nawˬ hui a hto a laˇ shaˍ le. Ngaˬ huiˉ ma ve รายการ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ meh awˇ a leh nawˬ hui geh hpu ca chiˇ la hpu ca lawˬ la ve teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ huiˉ ma ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hk'a dehꞈ k'oˆ chiˇ a laˇ haˍ le. รายการ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ nyi a shuˍ tuˬ maˇ k'oˆ le. Saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon k'oˆ leh, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui ca chiˇ la k'oˆ la ve k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ teˇ kaiˬ kaꞈ hpu maˇ chiˇ mehˍ le nawˬ hui geh. Hk'e k'o hk'e maˇ cawˬ le ข้อความ hk'aw le ngaˬ chiˇ gaˇ k'o โทรศัพท์ teˇ pawˆ teˇ te k'ai leh chiˇ ve le. ข้อความ hk'aw ngaˬ maˇ suh mehˍ le ngaˬ chiˇ gaˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ meh awˇ a ve maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ meh awˇ a ve maˇ k'oˆ, hk'e te leh ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ meh awˇ a leh le, nawˬ hui geh awˬ hpu ca lawˬ la ca chiˇ la ve teˇ hpaˍ law k'o le maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ a laˇ ve le. Teˇ ceuˬ le le, teˇ ceuˬ ceuˬ naˉ le hk'e k'o ngaˬ nyi awˬ meh awˇ a leh ca te k'ai law k'o kaꞈ ngaˬ nyi maˇ heˆ k'o le. Ngaˬ huiˉ ma teˇ pawˆ tiˉ video hk'aw te leh hteˇ na laˇ le oˇ hk'e te k'o ngaˬ huiˉ ma heˆ maˇ heˆ ve shiˍ ve le. Liꞈ bvuhꞈ la leh oˇ hk'e te laˬ ve law k'o lehˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma leh hpu chiˇ gaˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ le nawˬ geh teˇ pawˆ tiˉ te laˬ tuˬ yoˬ le. Peuˬ laˬ htaˇ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ ceh te kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ hk'e le k'awꞈ te g'a law le teˇ hpaˍ k'o awˬ hkawˇ kaꞈ neˇ g'a shuˍ te leh, ngaˬ kaꞈ te laˇ jaw ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ le yawˇ awˬ hk'e Facebook yehˇ leh awˬ hk'e, yaˇ liꞈ henˇ keu tuˬ keu maˇ keu tuˬ hpu maˇ cawˬ k'oˆ leh awˬ hk'e te laˬ ve hpu a tcuhˉ chi k'oˆ leh, chi htaˇ oˇ htaˇ k'awꞈ laˇ k'awꞈ te k'ai leh maˇ heˆ law ma. Hk'e k'o shu ve Facebook a ca k'awꞈ yehˇ leh hpu tsuhˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ chi cheuˬ jaˇ mehˍ le, shu ve Facebook kaꞈ yawˇ hk'aw loꞈ e g'a ve le, miˇ chaꞈ chiˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui te chehˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ kaˬ lo cuˬ tcuhˉ leh awˬ hk'e te piˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui te k'oˆ law k'o hk'e, hpu taˇ paˍ g'a taˇ gaˇ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ hk'awˇ htiˉ k'oˆ leh awˬ hk'e, choˬ kaꞈ te feu laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ โทรศัพท์ te k'ai leh kuiˬ oˇ kuiˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca k'oˆ e mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui geh chi hk'e ca te laˬ puiˉ law k'o ngaˬ huiˉ maˇ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve naˉ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve ngaˬ nyiˇ g'aˇ te law k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ hteˇ k'oˆ laˇ ve naˉ, hk'e te chaw hawˉ meh bvuhꞈ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ hk'e k'o oˇ ve teˇ k'o nawˬ hui taˇ laˬ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e ข้อความ teˇ g'uiˬ ca te laˬ ve maˇ k'oˆ le. โทรศัพท์ kaꞈ ngaˬ maˇ te mehˍ le. โทรศัพท์ kaꞈ maˇ te hk'e k'o ข้อความ kaꞈ maˇ te. Ngaˬ liꞈ bvuhꞈ leh hk'e chi ve hpu tcuhˉ g'a keu laˇ, chi shu htaꞈ ga piˇ oˇ hk'e kaꞈ maˇ te le, maˇ te mehˍ le, maˇ cawˬ le. K'oˆ ve oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o taˇ te piˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ maˇ cawˬ kaꞈ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ hui taˇ laˇ gaˇ k'o taˇ laˇ k'oˆ leh le, รายการ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ awˬ ha tawˆ leh chi k'oˆ ve lehˬ awˬ tehˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ข้อความ te laˬ ve maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ laˬ ve laiˉ ceuˬ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ hk'aw mehˆ ceuˬ g'awˬ piˇ a cehˇ zuhˬ jaˇ law. Yaꞈ puiˉ chi cawˬ kaꞈ naˬ jaˇ k'oˆ leh a ma te mui mu jaˇ neˬ nawˬ meh. Tawˇ yaw mehˍ jaˇ leh yaꞈ nyi hk'awꞈ nyi hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh le. Nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ hk'e kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ leh a lo a sheh โทรศัพท์ te laˬ laˇ ve cawˬ meh. Nyi sha jaˇ k'oˆ leh le. Nawˬ hk'awꞈ caˇ ve a tiˉ dawˇ nawˇ law le. Oˇ ve a dawˇ nawˇ law k'oˆ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ g'a te mu jaˇ leh, nyi ma haˍ jaˇ ceh k'oˆ yoˬ. Oˇ htaiˍ htawˇ suhˍ te a leh le. Hk'e k'o nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ awˬ bon ve naˉ yaꞈ nyi awˬ g'aꞈ te poˬ lonˉ hpehˇ keu a ve. Hpehˇ keu. Nawˬ k'o tawˇ yaw k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ nyiˇ hkawˇ nyiˇ maˬ dawˇ k'ai g'a ve taˇ yaw k'oˆ ma. Teˇ maˬ ceh dawˇ k'ai g'a ve ceh tiˉ yaw k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e nyiˇ hkawˇ dawˇ k'ai nyi hpehˇ keu a k'o chaw hpehˇ keu ve mawꞈ k'aw hk'aw. Hk'e kaꞈ nyiˇ ceuˬ dawˇ k'ai g'a ve, daꞈ ve hpawˇ kaꞈ dawˇ g'a leh maˇ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ dawˇ k'ai g'a ve. Oˇ hk'e ve chaw k'o hk'e dawˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ mvuhˬ le. Chi htaꞈ pa taw le teˇ yanˇ tiˉ dawˇ g'a ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ yehˇ le. Nawˬ lehˬ nyiˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ dawˇ nehˬ. Ha te g'aw. OK le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve k'aw lawˇ g'aw laˇ mehˍ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ viˉ paˍ Caˍ uˉ maˇ k'oˆ, Di moˇ maˇ k'oˆ, Dawˇ dawˇ ceˇ mehˍ le, Na bon, F le, I uˉ, ภูมิสิทธิ์ le, Eˬ cawˬ le, เวทีมามา Max Mobile, chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve. Hk'e k'o พรชัย เมธา อริยะ อธิวัฒน์ k'oˆ leh hk'e สวัสดีปีใหม่ครับ ceˇ mehˍ le. สวัสดีปีใหม่ mehˍ le. นพดล k'oˆ leh hk'e แชร์เสร็จแล้วครับผม ceˇ le, g'a chehˇ laˇ awˬ ceˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ e chi hk'e ceh teˇ bvuhꞈ puiˉ hehˉ le yoˬ le. Maˇ heˆ mehˍ le, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ ve chi hk'e te haˉ le le chi hk'e teˇ bvuhꞈ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ suhˉ k'awꞈ bvuhꞈ a law. Chi awˬ hk'e piˇ laˇ chehˇ ve k'o, teˇ pawˆ le le k'o peꞈ laˇ ve te a ve le. Chi awˬ hk'e piˇ laˇ ve te a law le. Hk'e k'o hk'e นพดล teˇ pawˆ k'oˆ leh หมู่บ้านอื่นเขาเต้นกัน แต่บ้านผมห้วยขี้เหล็กใหม่ ปิดประตูเข้าบ้านกันหมดแล้ว หมดเลยครับผม ceˇ le. Yawˇ hk'aˇ maˇ te k'oˆ chehˇ law le. K'o, aˬ miˍ chi lehˬ leh na k'ai chehˇ ve, aˬ miˍ chi lehˬ leh na k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˇ ha hpaˆ g'a chehˇ laˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon g'a le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ g'aw shaˍ le. Naˉ uˉ te daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ, na sha jaˇ ceˇ. Le awˬ bon jaˇ, สวัสดีปีใหม่ le teˇ g'aˇ le le le. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ ma Benjamin kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. ด่านแม่สายเปิดหรือยังคะ ceˇ, maˇ hpaw heꞈ mehˍ le. Teˇ peuˬ k'oˆ piˇ a shaˍ, chi hk'e chaw teˇ g'aˇ leh te loꞈ la gaˇ la k'o, nyiˇ saiˉ hk'e hpaw laˇ le, nyiˇ saiˉ. Awˬ yanˇ tcuhˉ k'ai law. Awˬ viˉ ma อีคำอาสา k'oˆ leh le hk'a dehꞈ te mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ ve kaꞈ shu hk'awˇ k'ai puiˉ aꞈ mehˍ ceˇ. Hk'aˬ ve le. Chi teˇ g'aˇ laˇ. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. โควิด k'oˆ ve awˬ maˇ kawˆ-o mehˍ ceˇ le, yoˬ laˇ le. Maˇ heˆ-oˬ. Cawˬ nyi k'oˆ a maˇ k'oˆ le ceˇ nawˬ. Maˇ k'oˆ puiˉ taˇ k'oˆ k'oˆ sheˍ yoˬ. โฆษณา ve a k'oˆ chehˇ ve le, โฆษณา ve. Cawˬ nyi ve k'oˆ ve cawˬ nyi ve. Ngaˬ hui lehˬ baꞈ maˇ cawˬ leh maˇ g'a, maˇ g'a leh jawꞈ mehˍ ceˇ le. Oˬ le, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Maˇ g'a lehꞈ jaw kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te ve kaꞈ nawˬ maˇ lawˬ k'o teˇ k'o maˇ g'a lehꞈ le. Le, maˇ g'a lehꞈ jaw ve chaw k'o lawˬ loꞈ laˇ le. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi chi teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ lawˬ le, shu k'oˆ daꞈ ve เราชนะ chi suhˍ hiˉ baꞈ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve yoˬ laˇ ceˇ. Maˇ heˆ le, liꞈ Saˍtanˍ awˬ pawˆ awˬ kehˉ hpehꞈ ve yoˬ le, hk'aoˍ luˇ le. Aˬ ma aˉ poꞈ veuꞈ a le naˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, a naˉ maˇ nehˉ te a ve le, Laˇ huˍ shi aˉ poꞈ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lawn hto ji laˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Ca vaꞈ la pa hk'oˆ ve tehˆ g'a ve hk'aˬ teˇ a hpeuˇ le ceˇ, yawˇ yaˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ liꞈ hiˉ chehˇ leh na nyi laˇ ve ceˇ le, maˇ hpfuhˆ taˍ-oˬ le, awˬ yaˇ pui yoˬ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ meh muiˉ paˍ awˬ lawn kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ faˉ awˬ บ้านห้วยป่าไร่ hpawˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ hk'awꞈ taˍ caˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ faˉ heˆ nawˬ ma yoˬ le, บ้าน อำเภอฝาง บ้านห้วยป่าไร่ ห้วยป่าไร่ chi awˬ chi kaꞈ ceh ve le. Le yawˇ k'oˆ leh, hk'awꞈ caˇ ve ceˇ, Laˇ huˍ nyiˇ hk'aˆ ceˇ, Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ hui htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ. A lo, k'ai gaˇ caꞈ le. Nawˬ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ ceˇ le. บะโคโจเป็นไงบ้าง ceˇ, บะโคโจ awˬ piˍ nyiˇ ha leh shehˆ ha ceh tiˉ mawˇ paˍ caˇ g'a heꞈ ve ceˇ le. Nyiˇ ha shehˆ ha g'a shiˍ law le, nyiˇ ha g'a paˍ k'o shehˆ ha g'a paˍ k'o g'a shiˍ law. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ law na le, รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ สวัสดีครับ ceˇ, สวัสดีปีใหม่ค่ะ le. Happy New Year le, สวัสดีปีใหม่ k'o kawˇ lawˇ hk'awꞈ caˇ ve shuˍ le. Happy New Year k'oˆ ve mehˍ le, New Year k'oˆ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ law mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ วันที่ 6 htaˇ hk'awꞈ caˇ ve ceˇ le. Hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˆ awˬ mehˍ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ le peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ, na sha jaˇ ceˇ, ห้วยป่าไร่ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o kaˆ leh mvuhˬ fiˆ cuˉ dawehˬ k'ai ve ceˇ le. สวัสดีครับ พี่น้องลาหูย่าทุกคน ceˇ le. รักได้ ceˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, สวัสดีตอนเช้า ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ le, sa taˇ teˇ hpaˍ chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o โทรศัพท์ te loꞈ la leh teˇ ceuˬ ceuˬ na laˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, na maˇ cehˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ-aw le, saˍ caˬ hkuiˉ bon a. Hk'e k'o aˬ miˉ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi ca g'aꞈ ca daꞈ ve chi awˬ hk'e laiˉ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law yaꞈ nyi kaꞈ โทรศัพท์ teˇ mehˆ maˇ bvuhꞈ taˇ law hk'e k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ piˇ, aˬ miˉ htaˇ ngaˬ hui tawˇ paˉ ve chi, awˬ leh meuˇ hpawˇ ca k'awꞈ hpaw na k'oˆ piˇ ve, aˬ miˉ htaˇ chi awˬ hk'e huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ te leh awˬ hk'e laꞈ sheh laꞈ sheh naˬ cawꞈ cawꞈ naˬ te leh huiˍ jaˇ te leh, 30 miˬ niꞈ ceˇ ceˇ ceh hpaˇ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui le, oˇ ve bvuhꞈ maˇ taˇ ve law k'o ngaˬ dawˇ k'o 25 miˬ niꞈ le. Awˬ oˇ hk'e te tzuhˆ k'ai leh oˇ 25 miˬ niꞈ awˬ leh meuˇ peuˬ la hpawˇ ca na nyi le. Oˇ hk'e k'o nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ ca daꞈ ve โทรศัพท์ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve law k'o kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ hto feu laˇ chaw teˇ hk'aˇ kaꞈ, a ma te leh k'oˆ k'o ha lehˬ jaˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a ga ha lehˬ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma choˬ kaꞈ paˉ-oˬ leh nawˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve law k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ kanˉ te chehˇ ve chi le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a jaˇ law tehꞈ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nyi mawˬ laiˉ g'a mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ le. 36 maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ mawˬ daꞈ ve, 30 hk'awꞈ hpaˆ ve hpaˆ daꞈ ve naˉ, yaˇ ehˉ htaˇ ceh hpaˆ daꞈ ve hk'e k'o teˇ hkui k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve mawˬ leh ngaˬ nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ k'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui leh โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ ca gaˇ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw gaˇ law k'o chi teˇ hkui teˇ hkui hpaw laˇ shaˍ le. Aˬ miˉ htaˇ teˇ hkui teˇ te laˇ ve pa taw yaꞈ puiˉ k'awꞈ te ve, k'awꞈ htehˍ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ ceˇ awˬ yanˇ ceˇ k'awꞈ htehˍ laˇ ve. Hk'e k'o te loꞈ la paˍ cawˬ k'o te loꞈ la le. Maˇ cawˬ k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ oˇ te loꞈ la-oˬ la, a ma te awˬ hkawˇ g'a kaˇ. Nawˬ hkawˇ maˇ hpaw leh yoˬ. Awˬ maˇ hpaw. Hello. G'a meh, g'a meh, saˍ laꞈ meh, g'a ca daꞈ g'a meh. G'a-oˬ laˇ-oˬ, hk'aw teˇ hk'aˇ ve le naˍ. Haiˬ. Oˇ, ha lehˬ jaˇ mehˍ, nawˬ jaˇ ha lehˬ jaˇ mehˍ. Oˇ htoˇ po htoˇ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'awꞈ caˇ kaꞈ pyawˬ jaˇ neˬ hk'e k'o. Neˇ shuˉ chehˇ ceˇ neˇ shuˉ. โทรศัพท์ hk'a lehˬ te daꞈ leh k'ai mehˍ laˇ. A naˍ gawˬ kaꞈ hk'a lehˬ tehˉ kaꞈ viˉ nyi k'ai k'o, awˬ yanˇ k'oˍ la k'o k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ k'oˍ la k'o chaw mawˇ leh maˇ k'ai puiˉ. Awˬ yanˇ g'a k'oˍ la k'o piˇ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ, a chehˇ ve a faˉ na shaˍ g'awˇ chehˇ ve ngaˬ maˇ shu lo hpawˇ. Na yuˇ geh chehˇ ve na yuˇ geh. Na yuˇ kaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ piˇ a mehˍ laˇ, na yuˇ ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ. Na yuˇ ngaˬ hui awˬ piˇ nyi yoˬ. Chi hk'awꞈ na yuˇ maˇ k'awꞈ g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ piˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ k'oˆ piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ chaw paˉ piˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi g'a hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ awˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ca mawˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ mawˬ k'o nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ mawˬ k'ai ve yoˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyiˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ mawˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon uiˍ jaˇ, teˇ nyi ma kaꞈ. Aˬ htoꞈ ma te laˇ puiˉ kaꞈ liꞈ maˇ shiˍ leh te laˇ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi ma heˆ a le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Teˇ hpaˍ chi teˇ hpu laˇ g'a k'oˆ ve. Chi ve tiˉ hwanˉ dawˆ keu laˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te mehˍ. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mehˉ htaˇ nawˬ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve awˬ ha ciˉ htawnˍ feu k'oˆ leh, htawnˍ feu laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkui k'aw lehˬ g'awˆ cawˇ laˇ nyi taˍ mehˍ le daꞈ jehˇ ve. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te feu laˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ laˇ sheˍ law. สวัสดีครับ mehˍ, รายการ yuˬ ve laˇ leh shu k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Mvuhˇ shaˍ ve kaꞈ feu gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Kaˇ mehˍ. A sheh teˇ hkui yuˬ leh naˍ. Yuˬ leh le. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyiˇ kuiˬ laˇ law le, nyiˇ pawˆ. Nyiˇ pawˆ tehꞈ maˍ laˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ leh naˍ. Awˬ te aˬ. Hello. Hello. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Ha k'oˆ piˇ a loˬ, nawˬ viˉ ma hk'awꞈ chehˇ ve le, nawˬ ma meh ve le. Nawˬ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve, tawˇ maˇ g'a yuˬ daꞈ kaꞈ mvuh jaˇ-oˬ. Oˇ hk'e te nawˬ aꞈ tawˇ yaw daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ cha g'a kaˇ k'o, nawˬ nyi paˍ shiˍ laˇ geh awˬ hk'aw shaꞈ te k'aw laˇ sheˍ. Saˍ laꞈ beuˇ hto cha ngaˬ tawˇ maˇ g'a leh nawˬ a ciˉ k'oˆ piˇ a neˬ. Nawˬ viˉ ma awˬ hk'e na laˇ meh ve le. Eˬ, ngaˬ viˉ ma na laˇ meh. Nawˬ hk'e shiˍ laˇ meh. Meuˇ ciˇ awˬ chehˇ ve laˇ, meuˇ piˇ awˬ laˇ, meuˇ ciˇ laˇ. Meuˇ ciˇ, meuˇ ciˇ. Eˬ, le hk'e k'o hk'e, meuˇ ciˇ awˬ chehˇ ve le, meuˇ ciˇ awˬ chehˇ ve na laˇ. Nawˬ nyi paˍ shiˍ laˇ, nawˬ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e meuˇ ciˇ awˬ chehˇ ve chaw g'a kaˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ โทรศัพท์ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aoˍ g'a na ve, sha taˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, kaˇ law k'o a ciˉ k'oˆ piˇ a na laˇ haꞈ le. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ chi awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ nyi paˍ chi awˬ hk'e shiˍ laˇ meh ve ceˇ le. Yawˇ ve naˍ baꞈ, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi awˬ hk'e, 065813225, teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ. 065813225 le, htaiˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ mehˍ. 0658132285 โทรศัพท์ chi naˍ baꞈ mehˆ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e meuˇ piˇ awˬ chehˇ ve le, meuˇ piˇ le, meuˇ ciˇ, meuˇ ciˇ awˬ chehˇ ve na laˇ le, na laˇ, meuˇ ciˇ chehˇ ve na laˇ. Hk'e k'o hk'e nawˬ nyi paˍ shiˍ laˇ tawˇ shaˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ve htaꞈ te k'awꞈ laˇ sheˍ ceˇ, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve law le. OK mehˍ k'oˆ piˇ awˬ mehˍ. OK, ha ha mawˬ piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi ca daꞈ leh mawˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Nawˬ hui g'a mawˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh ha lehˬ ve mehˍ le. A lo, โทรศัพท์ chi teˇ hkui vuiˬ a laˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon g'a jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ viˉ paˍ lonˉ a kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon g'a law, aˉ miˇ haˉ htaˇ paoˉ piˇ kaꞈ yaꞈ nyi g'a hpfuhˇ daꞈ law, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaˇ ve le. Hk'e k'o lehˬ, caˉ lehˬ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ k'ai tuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˬ laˇ ve law. Bla hpu hpaw heˆ. Hello. Eˬ, teˇ maˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ ve. Eˬ, hk'aˬ le naˍ. Haiˬ. Nawˬ oˇ ve teˇ hkawˇ g'a hoˆ a sheˍ ve, oˇ ve nawˬ chi Facebook na chehˇ ve g'a hoˆ sheˍ ve, Facebook hoˆ a sheˍ. Nawˬ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ k'ai nawˬ haˍ lonˉ te oˇ kaꞈ haˍ lonˉ te laˇ ve. Oˇ pawˆ ve hoˆ a. Oˇ ve mawˇ shiˍ shiˉ pehˍ le. Laiˉ g'aˇ te loˍ laˇ-oˬ. Hto hto ha lehˬ jaˇ mehˍ hk'e k'oˆ lehˬ. Ngaˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ paˇ ve paˍ hui g'a g'aˇ poˬ. Teˇ hkui peuˬ teˇ hkui te loˍ a laˇ ve a mehˍ. Hto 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 hto. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ law teˇ pawˆ k'o lehˬ. G'a poˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ paˇ nyi paˍ hui, ngaˬ paˇ awˬ nyi paˍ yaˇ hui teˇ g'aˇ, awˬ nyi ma yaˇ hui te la laˇ ve hto. Teˇ pawˆ k'o lehˬ, nawˬ jehˇ ha lehˬ jaˇ yaꞈ puiˉ teˇ k'o le. Teˇ pawˆ k'o lehˬ k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ sha laˇ k'o lehˬ ngaˬ jehˇ g'a ca geuˆ la mehˍ laˇ suhˍ daꞈ laˇ leh. Baˆ kaꞈ baˆ geuˆ laˇ ve le ha lehˬ piˇ te leh le teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi g'a mawˬ daꞈ-oˬ ceˇ le. OK OK, bon uiˍ piˇ. A loˬ, aˬ miˍ aˉ htaˇ nyi g'a paˍ kaꞈ piˇ nyi g'a mawˬ law le hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le hk'e k'o, g'uiˬ guiˇ tuˬ te laˇ ve le ha lehˬ tuˬ te laˇ ve a sheh ngaˬ k'oˆ laˇ ve chi hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi g'a k'awꞈ te loꞈ la kaꞈ hk'e k'o awˬ bon g'a ve g'a mawˬ ve pa taw hk'e k'o a sheh kaꞈ teˇ g'aˇ g'a kaˇ awˬ k'o awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai piˇ a le awˬ viˉ awˬ nyi ca daꞈ chehˇ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ peuˬ a laˇ k'o nyi ma haˍ jaˇ ve ngaˬ kaꞈ na g'a-oˬ le. Ngaˬ kaꞈ nyi ma haˍ kuiˬ cawˬ ve law. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ hkui nyi huiˉ ma g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ hehˉ le. A ciˉ ma na sha law laˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le le, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ. Ha lehˬ dawˇ sha hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ gaˬ la piˇ le. Dawˇ sha gaˇ sha hpehꞈ sha cawˬ sha ve le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ mehˍ. Hk'e te leh, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Awˬ bon jaˇ le. Sawˉ naˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'a mi la piˇ mehˍ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ. Maˇ ca peuˬ. Chi teˇ pa hk'aw hk'awꞈ suhˉ te hpehꞈ ve. Chi teˇ pa te maˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e hk'awꞈ nyi a kaꞈ caˇ ve ceˇ, 11 nyi a kaꞈ taˍ ve, hk'awꞈ nyi a kaꞈ taˍ ve teˇ moˍ teˇ moˍ 11 nyi, mehˬ awˬ shawˉ awˬ hk'e shehˆ ha pa ceˇ le. Maˇ ca peuˬ taˍ law le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ nyi maˇ taˇ k'o peuˬ yoˬ le. Nyi a peuˬ maˇ peuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ bon jaˇ le.